El capitan de la compagnia mal ferito sta per morir, ghe manda a dire ai Serve da bandiera. Su pe i monti, su pe i monti a gueregiar, oi là là, eviva, viva el regimento, eviva, viva el corpo degli alpini, eviva, viva el regimento, eviva, viva el corpo degli alpini, oi là là. Su pe i monti, su pe i monti che noi saremo. Coglieremo, coglieremo le stele alpine per portarle, per portarle alle bambine. pianger, farle pianger, sospirar, oh là là. Eviva, viva il reggimento, eviva, viva il cesto degli alpini, eviva, viva il reggimento, eviva, viva il cesto degli alpini, oh là là. Viva il corpo degli alpini, oh là là, eviva, viva il reggimento, eviva, viva il corpo degli alpini, eviva, viva il reggimento, eviva, viva il corpo degli alpini, oh là là. Eco! Bonasera, bonasera a tuti quanti. Noantri semo drio rivar co un antro filò talian, qua a Serafina Corrêa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, ciò! Mi son Edgar Locatelli Marostica, l'è un piaser, l'è na alegresa, l'è un vero gusto da rivar a casa vostra, ve domando permeso par vegner dentro, so le rede social, sul Facebook, sul YouTube, le persone adeso col YouTube le mete noantri inte la television, eco, adeso sì semo drio copar el fantastico, adeso sì, adeso semo grandi, semo forti, semo drio rivar co un antro filò talian con tante, tante, tante novità che valtri no savì gnanca quante. Eco, ben, noantri semo qua in cantina, in cantina da me casa, semo a Serafina Corrêa, na picola cità che ga novità par valtri, cosa ga sucedesto sto final de setimana qua a Serafina Corrêa. Alora gavaremo tante cose da parlar. Gavè visto che gavemo Valmor Marasca, nostro compagno, nostro fradel, che l'è bel che qua al punto, gavemo de mostrarve stasera la pi granda pizza del Brasil. E ben po', cosa xelo questo? Sì, la pi granda pizza del Brasil. Gavaremo Franco Saccardo, un colaborador, na persona che me giuta gran tanto, lu fa i so picoli vidi pa mostrarme curiosità e cose interesante. Gavemo Sapeco de Pignoi, sarà che vien fora Sapeco de Pignoi anca stasera? Gavemo agenda de tanti eventi nostri che gavaremo, parché giugno, giulio, agosto e lì vai, gavemo tante robe avanti, diverse live pa ndar fora, lansamento del disionario talian. Eita là, che questa sì l'è granda, eh? Noantri se catemo belche a 27, adeso va 28 ani, che tuti i ani noantri se catemo te incontro dei difusori del talian. Sempre pensando in che? In resgatar, in rincurar, sempre pensando in promover, in divulgar, in salvaguardar, in registrar tuti questi momenti pur de ndar intesi tuti quanti, arivar a un punto de dir: "Ma ciò, ela na lengua, sì, ma xe na lengua, lengua par eselensa, cultivada." Ga butà via la paura, che ga butà via la vergogna, e ga tolto su pasion, e ga tolto su amor, e sopratuto orgoglio de parlar el nostro talian. Noi semo de pi de 30 milioni de descendenti qua in Brasil, de italiani, che semo in diferensa qua in Brasil, ma no podemo Va ben? Lansamento alora del disionario, gavemo questo qua, dopo andemo a mostrarvelo, gavemo na picola intervista con dona Inês, Inês, talian Inês, dona Inês, che ga fato el lansamento del libro de Gavemo la Cooper. Que eternizam afetos. Vodka Rajska, la vodka che fa le mejo caipirinhe. El litron l'è pien, incoi l'è pien. Abastecedora Casquense, Posto do Décio, verto 24 ore. L'è sol pasar là e abastecer qualche orario. Ah, tá, e de le 6 da matina fin le 11 de note ghe n'è el bagnero ta loja de conveniência par la fameia che riva là bever un cafè, magnar qualcosa e ndar al bagnero co la to fameia, te vien indegnarte de ndar dentro quel bagnero là parché l'è proprio neto, parché quando se ga le none meze storte, se ga tosatei, ocore un bagnero perfumà, un bagnero neto quando se xe ta strada, sì o no? Alora fermete qua e comprova de quel che mi son drio dir. Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes. A Di Máquina vende motosere, rosadere, chi mestieramenti lì, furadere, tuto quanto a linea lì, no? Industrial, par quei de a colonia, ma la Algor la fabrica caretoni, pulverizadori, distribuidori de ureia, chi mestieramento che va de drio, de vanti, picai su pal trator, lori fa tuto. 3242 1333, qua de Nova Prata. Aparelhos terapêuticos, che ga infravermelho, quântica, espuma Rabatan, vibromassagem, cromoterapia. Lora, preço especial direto da fábrica, Vital Mag. Anota o número aí, ó, 54 99131 5571. É con noantri, va ben? Solar Power, energia solar, va ben? Cuidè che ciamo dentro i compagni, ma vanti dir che gavemo na impresa, Viveiro Somacal de Farroupilha, 3261 5857, vende mude de qualità in granda quantità. Eco, come anca pinarei o pineti, araucária, che fa pignoi, boce de pignoi in 5, 6 ani. Capìo el discorso? Anca sonar che gavemo un grande amico nostro, no? Là de Cordilheira Alta, che ancoi el mete su un video qua che ga ricevesto i regali a casa, fameia Tresoldi, lori che i xe la Cipesa Food, massas e capeleti de gado e de frango, de queijo, qua semo drio magnar che mai. Ciao tusi! Pasè, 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 pasè rento, vegnì, vegnì rento, tusi. Oh, vedemo. Ciò, ma ghe n'elo cheli? Ah, Madona, desi, ah, Valmor. Cosa me... Varda, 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 ciò, varda. Ghe n'elo cheli, pianeto, pianeto. La, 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 la. Senti, ciò, ah, ma signor. Nome do Pai, do Figlio e Spirito Santi. Amen. questo? Ma seto mia? Ma signor! Ma feto gnanca idea. Ma però varda ben. Grando cosita? Ma varda ben, varda ben. Stame dirme che l'è quel che son drio pensar. Ma no so mica che si drio pensar. Sì, sì. Ma el fogo che ghe metea là, l'era soto cosita. Sì, ma noantri ghe gavemo metesto par sora. Ah, sì, sì. Adeso pa mi tegno qua. Sì, tegno là. Tegno là. Portè la pizza qua. Qua. Portè la pizza qui. Semo del ranking Brasil dela pizza più granda del paese. Aê! Qual è la forma dela pizza picea che noantri femo qua a Serafina? Che picea xe questa? Parché che stea, quela grande. Se volea portar quela granda, ma che stea mia rento qua in cantina. Ah, che stea mia. E alora che gavemo portà la picea qua. Una picea che ghe n'è. Qua magna quante persone? 12? 18. 18. 18, sì. 18? 18 persone magna qua, eh. Maraveja, spetacolo. Bonasera. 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 Eco. Tuti sani? Va ben, metemo dove che me sto qua. L'è un orgoglio par noantri, Marostica. Sì. Qua de Serafina Corrêa che semo reconosesti del Brasil intiero come la pizza più granda del paese. Eco, sì. Capital nasional del talian. Che gavemo tante cose da parlar stasera. E stasera che gavemo anca del disionario. Del disionario. Ti tegni el ciareto, ti tegni el ciareto. Mi te digo, Marostica, el talian l'è drio sveluparse. Drio ndar. Oh, che a pasi larghi, longhi. Che spetacolo. Sì. E ringrasiar le persone che... Ah, è morto. Che, Marostica, ringrasiar le persone, i sindachi dela region che xe drio incarar, drio, come che se dise, incorporar el talian, sì, drio meter el talian come lengua cooficial dei so paesi, dei so municipi. Le persone le xe drio veder che bisogna darghe valor a la cultura nostra. Proprio. Na cultura centenaria, xe 147 ani, 48, e te sè che i nostri imigranti xe vegnesti de la Italia, sì o no? E noantri se xera critichi, Marostica, a colpi se xera un poco duri coi sindachi dei municipi, ma gente, ma tal municipio, tal municipio, demo, movive. Moveve fora. Ma che semo drio catar su, sì, drio catar su. Semo drio veder resultado. Se ti te si de un municipio che no te ghè el talian reconosesto, senti cosa che semo drio dir. Eco, proprio, eco. Proprio. E alora movive fora tuti, Secretaria de Cultura, Secretaria de Educação. Xe pasà la epoca che parlar talian l'era vergogna. Incoi l'è un orgoglio, sì, l'è na stima. Te sè parlar n'antra lengua, xe due lengue, due lengue che savemo parlar noantri. E sensa andar studiar. Sì, eco. La xe vegnesta de la teta de la mama, del berso, de la cuna. De la cuna, de la stropa, quela, la mama, la me sgorlea noantri de la cuna de la stropa. Bon, gavemo dato un giro de 180 gradi. Quando che se xera do in fondo, che se gavea la vergogna, che se gavea la paura, che i me vardea coi oci travesai, che i me ridea drio, se era pori grami. Incoi, in pianeto, co le bone, vai e tira e mena, i corai, le radio, i scritori, i compositori, Valmor Marasca, Valdir Anzolin, i grupi che canta, e vai i programi de radio e pin pianeto co le bone, simo ciapai qua in sima. Eco. Chi che me tra do adeso? Ah, ah, Deo. No i me tra pi do. Come che dixe el proverbio, no? Pin pian, pin pian, se va lontan. Se va lontan. E alora, pin pianeto, drio ndar su, e alora, adeso noantri se ghemo tornai gente, i me rispeta, e le persone le ga rispeto par quel che noantri femo. E anca, eu vou falar até em português, as pessoas estavam sentindo falta de um programa assim, de alegria com Valmor Marasca, dele frotole, dei schersi, é ou não é? Sì, sì. Quantas pessoas que hoje dizem: "Ma por que que eu não aprendi enquanto tava com o pai e a mãe?" Eh? Parché na volta anca el papà e a mama i parlea in talian sol lori, e no i falava em português com as crianças. Por quê? Porque tinham vergonha, não queriam que as crianças passassem aquilo que eles passaram. Lori pensea che vegnea su come lori, né? Ma invece no, era mia ben cusì. E incoi noantri se parla talian, se parla in português, no se pasa vergogna e se ga orgoglio. Varda i municipi che i fa le so feste, le so promosion, le so eventi, le fiere, tuto, no? Setimana del municipio e tal. E anca na parte del talian. Sì. Parché la magioransa de la popolasion i xe descendenti dei migranti taliani. Taliani. Eco. Alora daghe el valor. Chi che ga trato do le prime piante qua? A pora nona. Sì o no? Co la manera, co la manera, no no co le motosere. Valorizar questa gente qui. Dopo vegnesto le prima generasion, la seconda, la tersa, la quarta, la quinta, e semo ancora qua sani e salvi. Ma rostega, ma rostega, chi che ga ciapà, quando che se gavea el fogon a legna, e tochea taiar su legna pa meter rento del fogon? Chi che ga fato taiar la bora cosita co a manera? Meda ora pa taiar un boreleto de legna. El tapo. E tic e tac, e tic e tac, e tic e tac. Vai, tuti e tre. E tic e tac, e tic e tac, e tic e tac. E dopo pan, pan, e dopo sbreghea. Dopo vegnesto el segon, xe stata una evolusion grandisima. Scolta ben, quando i metea a la bora in sima de el cavaleto. El cavaleto, e ghe ciamea mia anca beco? Beco. Ma se ciamea el cavalet, el cavalet. Ciamea come valtri la marasca? Cavalet. Cavalet. Poareta, ma rostega, mi me ricordo mi e me mama, a mama vecia, 80 ani, e mi dóveno, né? Alora se seghea, ma ela, poareta, la seghitea, alora ndea do storto el sego, rivea a na serta altura el sego se serea. Parché seto parché che se serea? Che gavea poca strada el fogon, el segon. Toca saver darghe strada, poca strada. Ti riete na banda. Come la motosera incoi te la usi, se te sè mia usarla, la te sega travesà. Eco. Scolta, daghe bonasera a to gente là da Oto. Ah, gnanca dato bonasera, la Oto, la Josiele, la Oto, la mia. Sì, la Oto. Stasera voi vegner ben darente, parché stasera l'è un filò talian come che l'è de tute le domeniche de sere, special. Special. Parché ve go visto bel che là, che xe na, eco, che xe stà el giri, vendre, no, vendre de sera che ga fato la, come che, preparasion, lansamento del disionario. Varda là, del coso. Sì. Marinho, vai là ti. Varda qua. Vai ti, Marinho, adeso. Speta che varda là, lansamento dela Disionario. Disionario. Vardè, disionario. Talian brasilian. Qua ghe n'è, qua ghe n'è rento qua, marostega. Qua ghe n'è storie. Quanta importansa che ghe n'è rento qua, quanto valor ghe n'è lì. Qua. Eco. Gente, questo qua xe fantastico, na conquista pal talian. Maraveia, eh! Vai, dai, oi. E sabo alora l'è stato la maior pizza del Brasil. Brasil, eco, sì, dai, oi, dai, oi. Alora, na bonasera a tuti e stè mia desmentegarve de compartiliar par dopo guadagnar i regali. I regali. E compartiliar in modo publico. Publico. E oi! Oi a tuti! E oi anca a Marasca! Aê, Marasca! Ma che bel, ma che bel cristian! No, Marasca xe sempre stato bel. Bel roso! Sì, sì. E ga dito che l'è mia bon de tegnerla. A gaita? A gaita. No, a pansa. Ga dito che la gaita la se posta in sima a la pansa. Sì, l'è suporto, l'è come suporto. Varda che ghe n'è ancora de gaiteri lì, mete su panesei, strucà la pansa. Mi so mia sonar a gaita. Ndemo vanti? Ndemo vanti. Oh, volì un frotole valtri là? Sì, ciò, opa. Compartilia in modo publico, capìo? Che alora noantri vedemo i nomi vostri e se valtri savè mia come compartiliar no modo publico, quando compartiliè che vedè mia el vostro nome là, no deu certo. No, no, eco. È no globinho là, no? Sì, eco, sì, no mapa mundi là, el globinho. Là che toca compartiliar no modo publico. Domandeghe ai picei, pi gioveni casa, la dona, fioi, che lori sa come funsiona. Sì, maraveia, tuto certo lì, ma Josiel Cenci, nostro tecnico, Josiel, varda, va ben, stasera m'à visto quasi, quasi che Gnanca, gnanca. Me ga dato un cian vardarlo. Ah, sì, eh? Sì, che t'ò visto? Se ga piliscià. Piliscià, se ga. Você tem algo mais? Qua, ó, ghe demo bonasera a Rádio Estúdio de Nova Araçá, Rádio Comunidade de Viadutos, Princesa do Vale de Lindóia, Antares de Vespasiano Corrêa, Jacutinga de Jacutinga, Sintonia de Ipumirim, Araucária de São José do Ouro, Cidade de Nova Alvorada, Rádio Minuano de Sarandi, Bréscia Mais de Nova Bréscia, Líder de Herval d'Oeste, Nativa de Ibiraiaras, Minuano de Sarandi de novo, Cristal de Nova Itaberaba, Estúdio de Itá, Revista Insieme, Top Mídia, lá de Shoppingzinho, gavemo lá, qua, Anta Gorda, no, Piná, Arvorezinha. Arvorezinha. Eco, gavemo o jornal, come che xe? do Mate. Ah, sì, eco. Correio do Mate. Correio do Mate. Correio do Mate, un strucon a lori. Radio Conegliano de la Italia. Oh, yeah. Eco, valtri de la Italia, lì de Vicenza, un struconaso. Ativa de Vila Lângaro, Chapecó de Chapecó, Onda Nova de Relvado, Nativa de Erval Seco, Clube de Realeza, Franciscana de Dona Francisca, Nova Palma de Nova Palma, che xe Radio Lata Quarta Colônia, via par de là. Sì, sì. Estação Cocal, che xe qua drio, Criciúma, lì in volta, Machadinho, Serra de Serra Alta, Rádio Clube de Machadinho, Serra de Serra Alta, Verde Vale de Salgado Filho, Nambá de Ponte Serrada, Libertad de Três Palmeiras, Tropical de Vera, Mato Grosso, Cidade de Campo Novo do Parecis e Estúdio de Itá. Uia, che strica de radio, ah! Ma signor, se ghe fuse solo un drio vardarme nanti, lì tá bon. Basta. Basta. Ma vedi, pi de un. Un mucio che... Eco. Frotole, no? Sì. Gnente, gnente frotole stasera, gnente de frotole. Gnanca una, manco de 10. Ma alora speta. Gnanca una, manco de 10. Chi che conta prima, alora? Come che toca mandarghe, toca no, che te mandarghe un moi, na bonasera a questi qua do, come che l'è là? Bar da Carol. Bar da Carol. Là i ga la television. Shopping da 12. Là i ga la television ligada, là, i ga dito che i varda tuti i domeneghe sera. E Marasca, dopo, sì. Parla mejo. Alora, a lori tuti un struconaso! Frotole. Frotole. Un português, ciò, te qua del Brasil. Un português? No, era uma vez. Portuga, un portuga, portuga, portuga. Trum, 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 trum. El volea andar, ciapar l'avion. Par andar, savea mia ndove che el ndea ancora. Sì. E riva rento te na farmacia, ciò, lu pensea che l'era ndove che i vendea pasage de avion. Sì. Riva rento e ga dito: "Você, valtri qua vendeu pasage de avion?" Ma alora el farmaceutico. Quel che l'atendea là, l'atendente, e lu fea mia ora a splicarghe che lu dimandea n'altra cosa. No, vui ndar a San Paolo, che ora che ndemo par San Paolo? E l'omo e po, speta un pochetin, quanto volea parlar? Onde é que vao a Rio de Janeiro? Sì, e l'atendente che provea a parlar. E lu, Rio de Janeiro è quanti distansia tal? Speta, onde é que vao a Bahia, che l'è ben San Salvador. Sì. Ciò, e l'atendente, volea dir che là l'era mia el posto. E lu, e vai che là l'era farmacia, no? E lu ga ciapà un papel, la caneta, e scominsià a scriver co l'altro, e ga dito: "Calma, vai te che l'indereso qua." E lu l'à vardà, dito: "Vai pra puta que pariu." Ma gente! E alora lu, el ga pensà, vien fora: "Oh, adeso mi vao là tel Portugal visitar la mama par gnente." Gheto visto? Ciapà, pasà, no, ma gente, gh'è gente a Portugal drio asistirne nantri. Sì. Ciò, ma, Roberto Leal l'è drio asistirme. Manda che scusa, manda che scusa. Scusa, ma portoghese, parché qua altri semo ma de mati. Lori là, Portugal i conta de nantri brasiliani. Sì, sì. Conta de grose. No. Ma è vera, no? Veridica. Eco, sì, è veridica, sì, ben, sì, eco. Sì. Va ben, scolta, noantri gavemo te a final da nostra live sorteio de regali. Sì o no? Sicuro. Sorteio de diversi regali. Varda qua, varda qua. Varda, Aquafast, Produtos Miriam, vodka Rajska, che ghe n'è ancora qua, salami Tebaldi, varda sol che spetacolo. Ma adeso ndemo parlar Tresoldi. Mario Tresoldi, fameja che ga recevesto. Tá no ponto là, Josiel? Metemo su el video, lori ga recevesto i produti del sorteio qua dela nostra live. E stasera femo ancora, eh. Pa recever, pa scompartir, pa guadagnar. Meti su el video, vai là. Bonasera a tuti. Ancoi go recevesto quei regali qua del programa Filò Talian, che so stato contemplà domenega de sera. Mi so Mario Tresoldi, me pare Alderico Tresoldi xe natural de Daltro Filho, Garibaldi, me pare xe bel che morto par la malatia del virus. Me sogra xe naturala de Guaporé, Leda Rosniewski, me parona Silvia Magioni l'è qua, e la va parlar un pochetin anca ela. Bonasera a tuti, in special a ti, Marostica, che nostro fio sta setimana l'è stato là de vostra casa, che l'è ndato tore i presenti, e ringrasiarve de tuti chi presenti che ghemo recebesto qua, che con certeza vai ser muito aproveitado. E tute le domenica de sere, de le 19 a 21 ore, Filò Talian col Marostica, Marinho e el Brutin, assistir e compartilhar modo público, que um dia vai chegar a vez de vocês também. E struconasso a tuti! Aê! Ma Soldi, la so dona, a Joelle un struconasso che l'è stato qua a casa, me ga portà regali, i capeleti de romai ghe n'è mia pi. Gavìo magnà el... Oh, che mi son drio darghe drio parejo. Pan de queijo? Ah, sì, eh? Oh! Pan de formaio. Pan de formaio, ocore gnanca far, sol che mete do là e oh. Oh, qua a casa anca i tosatei ghe dà paia, anca nantri magnemo. Anca i tosatei, anca i tosatoni, lu. Anca i tosatoni magna. Eco, cosita sì. Ringrasio i nostri patrocinadori che xe co noantri e valtri che sì casa, pareceve pa scompartir no final da nossa live, na final do Filò Talian, tem sorteio, par l'amor de Dio, domenica passada che mi ga dato. Ah, sì, trai, vai qua. Aê, varda qua. Dove che xe? 400 eti, ghe n'è 40, varda. Capei. Eco, de questi capeleti si pesa, no? Agnolini de gado e de frango, proprio cosita, eh. Va ben, ti porta in là, che mi vao banda Valmor Marasca. Ma varda che bel che l'è Valmor stasera. Cosita, andemo banda Marasca. Bonasera, compare! Io, com'è che te va? Ben, fradelon, e ti? Ben, grasie a Dio. Sempre firme. Ti sempre disposto a vegner, contento. Che te porti avanti la nostra cultura. Ciò, sento cosa, Valmor Marasca l'è soltero, saveo che Valmor Marasca l'è soltero? Fin deso sì. Fin deso sì, ma vai che. Come steto, ben? Ben, grasie a Dio, e ti anca? Sì, la gaita anca sta ben? La sta benon, là Garibaldi tuti te manda a saludar ti, a tuti valtri che sì drio asistir. E te sai che i nostri compagni che l'altra volta era vegnesti qua? Sì, quei che vegnesti far da magnar. Eco. E participar. El Jair Zilio, eco, el Giovanas. E là che zuga le carte sta ora chi, là del Zilio proprio. La casa. Che l'è la Ivone, la Raquel, el Nicky che l'è un gaitero dei quatro costadi. Ma alora quando el vien qua? Menemo anca lu. La prosima volta mena i due là, i cusinieri gourmet là. El paraguaio falsificado che l'è nasesto del Paraná, e sta lì del Paraguai, ma lu lavora col camion in su, in su. E lora l'è lì insieme anca lu, Adilson, me par che nome. Va ben. Ma noi dixemo paraguaio falsificado. Va ben. Infati conosìo Valmor Marasca, l'è vegnesto 700 volte qua tel Filò. Che ghemo fato la strada de l'orto, mi vegner qua a casa. Sì, sì, el trodet. El trodet de l'orto, eco. Gh'è anca chi che l'è drio asistirte. Chi è? Anca el prim cosin de Jair, el Livo Zilio, la so dona Marisa e anca la popa Sara Letizia. I ga dito che i vol saludarte un dì, vol vegner cognoserte qua. E alora gavemo caro che vegnei. Che asiste. Alora un struconasso par valtri. E a tuti i garibaldensi che è ligadi, parché ghe n'è tanti che asiste, eh. Sì. Tantisimi. Quando vegno chi, dopo el dì che rivo là. Semo gran contenti par ver na grande audiensia, eco, parché quel che valtri vedì i numeri lì no l'è la nostra audiensia. No, no, la nostra audiensia la xe grandisima, parché gavemo 32 emisore de radio che trasmite la nostra live, el nostro filò, alora no se fa gnanca idea, parché te ghe domandi a le persone: "Te me vedi?" "Sì." "Te asisti?" "Sì." Eco, alora i numeri che se vede lì, i è pochi. I è pochi, ma gh'è anca, xe chi, me compare Roberto Antonio Ferranti e la so dona Ivone, che è là che asiste el programa anca lori. Eco. Eco. Va ben, va ben, va ben. Cusì, quei de Garibaldi, Carlos Barbosa. Barbosa, Coronel Pilar, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Farroupilha, Caxias, Monte Veneto, che i ciama de Cotiporã, Cotiporã, Fagundes Varela, Bela Vista. Veranópolis, dopo chi, Vila Flores. Vista Alegre, San Valentin, che region lì. Mi sta setimana son ndato a far giri, son ndato a Vespasiano, eco, Vespasiano là de Corrêa. Michelon, son ndato qua de Grando, qua al prefeito, a Dois Lajeados, so mia ndato a San Valentin, so ndato a Guaporé, alora questa gente lì scominsia a moverse fora anca lori col nostro talian. Ma eco. Che maravilia, ciò! Ghe xe l'insegno, dopo ndemo parlar de la Cucagna Scola del Talian, ghe n'è i grupi che se manifesta, i studianti, le asociasion. Ben, xe un spetacolo el nostro talian, xe drio ndar a mila. Che maravilia, e semo de più de 8 milioni che parla el talian. Eco. Ntel Brasil. E semo descendenti, pasa de 30 milioni, sui 33 milioni. Eco. De descendenti. Ndemo veder un video stasera de un cristian che el va a parlar sora el talian e che l'è desinformà. Alora dopo noantri ndemo parlarghe a lu de come che l'è a situasion del talian ancoi. E certo. Eco, ma xe inportante quel che lu ga parlà, parché tante persone parlà a radio ancoi. Gavemo el programa tute e domeneghe, de che le persone no le xe obrigate a saver tuto, mia vero? Ma certo. E alora tanti no i sa come che sta el nostro talian ancoi. Parché che l'è talian? Parché che no disemo mia veneto e disemo talian? Parché? Ancoi noantri ndemo spiegar qua. Bravo. Va ben? Sonemo qua la Valmor. La Gigia l'è malada. Ma picinina, butete zo che alora te tiri su. Vai. El dotor Paolo el risolve. La Gigia l'è malata, oimè, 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 oimè. La Gigia l'è malata, oimè, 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 oimè. Se l'è malata, ciame, ciame el dotore, ciame el dotore che la guarirà. Se l'è malata, ciame, ciame el dotore, ciame el dotore che la guarirà. Dotore l'entra in camera, oimè, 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 oimè. Dotore l'entra in camera, oimè, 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 oimè. Che palpa soto, che palpa, palpa soto, la vostra figlia l'è malà de amor. Che palpa soto, che palpa, palpa soto, la vostra figlia l'è malà de amor. Se la volem guarire, oimè, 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 oimè. Se la volem guarire, oimè, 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 oimè. Ciame el so amore, ciame, ciame el so amore, ciame el so amore che la guarirà. Ciame el so amore, ciame, ciame el so amore, ciame el so amore che la guarirà. O Gigia, dime pure, oimè, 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 oimè. O Gigia, dime pure, oimè, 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 oimè. La verità, oi, la verità, chi che l'è el papà de sto bel bambin? La verità, oi, la verità, chi che l'è el papà de sto bel bambin? El papà de sto bambino, oimè, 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 oimè. El papà de sto bambino, oimè, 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 oimè. El papà de sto bel bambino è l'uficiale dela sanità. El papà de sto bel bambino è l'uficiale dela sanità. Aê! Bravo Marasca, bravo, dopo te vien qua co noantri, dopo qua contar frotole. Mi go idea che intanto, no, quei che xe casa, valtri drio scoltarme, compartiliè, fè la gente vegner dentro a asistir, gh'è na frotola, gh'è na frotola spesialisima da contar. Ma gh'è na novità, gh'è na novità, qua i ga ciamà el celular. Ma no, vegnì rento qua, vegnì rento qua. Sì, mi gera drio vardar, go dito: "Ma come che i è drio ciamarme durante la live?" So stato anca, go dito: "Ma come che me ciama? Sì. Che te sè drio far la live?" Go dito: "Ga de eser qualcosa urgente." Urgensa, urgensa, go dito, qualche cosa straordinaria, difarente. Ma el l'è un mestier urgente. L'è un mestier che no gh'è come adiar, bisogna meterlo in aria adeso. Ah, sì, eh? Lora che go recebesto na mensagem qua, un mensaio de Shoppingzinho, Opa, Paraná. Paraná. Oh. Shoppingzinho no Paraná. E ma dixi che? Ga dito cusì, la xe na tosa. Opa. La ga dito cusì: "Anca mi son sensa moroso e son drio catar fora un bon gaitero." Qua, qua, qua. Vien qua, La Gigia no la xe pi malata. Sta qua, sta qua. No, no. Ó, sì, ma parché adeso mi go catà anca mi un brao toso che voi unir l'util a l'agradabile. Un omeneto talentoso, bonitão, querido e gaitero. Marasca, adeso voi saver se poso dir el nome de questa. Noantri tre, Marostica, compari. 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 E qualche jeito. Scolta ben, e a sensaria. Sensaria. E quei che è drio asistir, portar tuti, tuti convidadi. No, convidadi proprio tuti. Vien qua, vien qua. Scolta, quei che drio asistir, tuti convidadi? Tuti convidadi. Quanti ghe n'è drio asistir? Un 300? De là in su, de là in su. 250 in su. Alora, fin che el momento qua, vedemo adeso se le, bon, che ora qua? Che ora? Ah. 325 invitai. Ah, quei che vien dentro adeso, de adeso avanti, demo far un'analisi. Sì, toca ver. Ma chi 325 qua? Convidati. Invitai co la dona, eco, tuti invitai al casamento. E n'antra, mi giuto con bei pochi soldi, anca ti. Anca mi. Marinho. Mi giuto con pochi de pesi. Pignoi. Pignoi, pesi, pignoi, mandolini, giutemo far che casamento. Pipoche, anca femo pipoche. Ma alora, mi fo le polente, polentada. Bon, la ga dito cosita che par noantri parlar el nome. Domenega che vien. Domenega che vien. Domenega che vien, è par dir chi che xe questa dona interesada. Ma gnanca lu dirghe, gnanca lu a Marasca. No, no, no. Marasca pol saverlo, no? Marasca, varda che sta ben furioso. Marasca sta qua, che ghemo na frotola bela da contar. Ah, bravo. Xe importante. Mandarghe un saluto, voi mandarghe un saluto special a na persona che xe drio asistir a nostra live de questo momento qua, che l'è Pianeta, Miguel da Lorigraf de Caxias do Sul. Eco, mi me penso pi el cognome suo de lu. Varda qua, Miguel, varda qua, semo drio far lansamento anca nantri qua, la Adriana Sabadini, sì, la xe vegnesta qua specialmente intregarmelo, par noantri poder mostrarlo, parché l'è stà fato lansamento vendre de sera. Alora volemo farghe un, l'è ancora caldo, vedi? Sì, ciò, un struconaso, alora, a quei che ga fato la live, vero? Sì, a quei de la Unicentro, quei de la Sodita, dotor Paolo Massolini, e a l'Anedi, ma infati la Loremi Loregian, Pencal, el nostro compagno parceraso Juvenal Dal Castel, e un amigaso, n'antro interesà sempre in laorar, che i se ga comosti quando i ga parlà, tanto Juvenal come Vilson Canzi. Eco, e a tuti quei che ga fato parte, vero, de questo lansamento, de questa live, el nostro ringrasiamento a tuti valtri, in nome de tuti i italiani che ghe piase de parlar, scoltar, rider, pasarsela, de na maniera de eser, da pensar, da parlar, de rider, de sciacolar coi brasi, eco, ben, noantri italiani semo na maniera tuta quanta special e inesclusiva de eser. Bravo. Sì o no? Varda qua, seto de ndove che Wilson Canzi l'è origine sua? Vanini. Vanini. Ah, Vanini, San Domingo. Ciò, ma te vedi de ndé che conseghe vegner fora gente bona cusì. Vegner fora gente bona, l'è un miracolo. Sì. Ma vedè che l'è l'unico. No, ghe n'è Garibaldi anca. Epa! Ghe n'è ancora. Ghe n'è preti anca, ghe n'è fin un vesco. Mi go un compare, Osmar Canzi. De là? Ah, sì, eh? Là de Garibaldi. Osmar Canzi. Eco, Osmar Canzi, sta là. Maraveia, ghe n'è tanti Canzi. Scolta ben, mi no poso asar de parlar n'antra volta de quei de la Adilnet, de la Mig Plus, H2O Poços Artesianos, gavemo la Salumeria Tebaldi, vara qua de drio, cosa che gavemo qua, salami e osocoi, gavemo la Miriam Alimentos, condimentos, chás, temperos e de là avanti, gavemo la Cooperlate, che xe na cooperativa che aiuta gran tanto, vero? El nostro talian. Aquafest, produtos de higiene e limpeza. La Vodka Rajska, Marino, ciapela là, va. Quela lì, quela lì, sì. Ma xe voda quela lì, vero? No, ciapa una piena. Piena, piena. Ciò, pien canoto, eco. Varda qua, questa qua l'è l'alegria dei poareti. Quela lì, sì. Gavemo la Abastecedora Casquense, Posto do Décio, verto 24 ore, Solar Power, energia solar, Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, tuto quel che va picà su pa i tratori. Eco. Drio, davanti, te ne va. Rastelon là che limpa, careton, com'è che xe el casoneto quel? La conchinha? La conchinha, beh, ma tuto quel che te pol imaginarte, eco. Cuciareto alora, sa. Cuciareto, no, quel pa far burro. E anca gavemo la Viveiro Somacal, vara che baretina qua, vara. Sì, ciò, vara qua, vara baretina da Viveiro Somacal, vara che bela baretina. Ah. Parché mejorar un pochetin. Va mejorar un pochetin, eco. Somacal è originario de Belluno, de na cidade che se ciama... Bellunesi? E se ciama Limana. El comune che pertense a provincia de Belun. Se ciama che? Limana. Limana. Limana, i Somacali è vegnesti de là. Vegnesti de là, va ben. Somacal significa la strada pu alta, no xe na strada basa, xe una pu alta. Vien del latin, alora la strada pu alta, Somacal, la strada su. Somacal. La strada alta. Maraveia, cosita sì. Quei casa i xe famosi par frotole. E alora la tua? Ah, sì. Ah, sì. S-cioca. Podo contarvene una? Pol. Ah, signor. Varda, adeso l'è in viaio quela. Ah, sì, adeso sì, adeso se l'era in namoro, adeso se marida. Marasca. Gh'era na sposa, na fiola. Cuidado, te pol perdela, eh. La fiola, ah, sì. La fiola, ciò, l'è la prima vardada che te ga dà. Sti ani, savè, le done le fumeva. E la tosata, ciò, la fumeva ceruti, la pipa, e chi paieri, la fa su sigaroni grosi. Anca la pipa. E l'era un drio l'altro. E lori i ga marcà par sposarse, el candidato l'à dita: "Varda", l'à dita, "al manco la ora del matrimonio sta mia verme in cesa col sigaro, parché se no..." A pità. Co la pipa. "Parché mi scapo via." No, no, l'à dita, no gh'è problema, lasa star par mi che mi el giorno del casamento là. Sarà che ca tosa là che parla lì, la fuma? Cuidado che se la fuma te se foi, eh. Vai, alora. L'à dita ciò, dita va. E lu, el sposo, el va rento, e ciò, de un pochetin la ven. Ma ela là de fora, tanto se che le spose demora de pu de rivar dopo. Sì, sì. Sempre se atrasa, le... E ciò, lu l'era là che se pensea: "Ma sarà che la xe ancora drio co la pipa, l'è na volta che no la ven?" De lì un pochetin la ven su, ciò, ma ela l'era là de fora co un ciaruton. De fumar, un paio. E la ga ciapà, la ga fato qua, che vanti de maridarse, l'à fato na scarsela inte el vestito de sposa. E alora ela la ga ciapà, la smorsà el sigaro là de fora, mete el ciaruto, metelo rento inte la scarsela. E rento. Va rento là davanti del prete, tuti doi là, col veo longo 2, 3 metri. E ciò, de un pochetin, la ga mia smorsà ben el ceruto, la comincià a vegner su la fumaseta in mezo. La fumasa la ndea su, la ndea torno, cusì, la fea el gireto torno, cusì, che la... Fumaseta bianca. E ghe era do nonete là in fondo, una che batea quela. "Comadre, cosa? Te se ricordi quando noaltri semo maridai, che semo sposadi?" "Sì, me ricordo, me ricordo." "Che bei momenti." "Sì", l'à dito, "ma la nostra la era calda, ma no riesea a far fogo come quela lì." E l'era el sigaro che brusava. L'era el sigaro. Ah, el ciarote. Ma vardè valtri deso che si casa pareceve, no? Alora, antigamente, go visto che te ghè a farina in man. Sì, speta. Varda farina qua. E quando ti si vegnesto rento co a farina? Far che co farina ti? Stasera femo a polenta. Sì, ma el significato. Ma calma, scolta. Alora meti là, meti là intanto, sì, meti là. Sì, sì. Varda, varda. Alora scolta ben, na volta i omini che fava filò, i bevea vin, i magnea quel che le done ghe parecea, e i dughea e carte. Alora un sabo de sera gh'era Piero, Angelo, Toni e Bepi. Eco. Piero, Angelo, Toni e Bepi. Quatro talianoni. Te a casa de Piero. Piero. Va ben. Lori i ga combinà sabo de sera giugar carte, quatrilho. Opa. Quatrilho. El giogo suo l'era quatrilho. Alora lori i ga dito: "Ma se femo baruio qua in sima ta sala, la to dona, a dona de Piero, quela che piase, fuse ndar do in cantina." Ma ghe n'era mia luce, saloni grandi, longhi, cantinone, sasi te un canton cusì, ta le bote grande, piso in tera de tera, chão batido, chão batido, ben pestà, na tola longa da copar el porco, larga de 1 metro, 10 metri, na tolona granda. Sì, ciò. Eco là, fameja granda de tanti fioi, gh'era i veci na volta, ma gh'era pi veci là, ciò. Ma ghe n'era i tosatei, i tosatei ndati tuti dormir su de sora, nel sofito. Sì, eco. Proprio. E sta dona alora la ghe parecea da magnar e la levantea la ribalta e ghe pasea do, là ghe ga pasà do pignoi, che a epoca qua era pignoi. Sì. Alora mandolin. Na basiona cusita de pignoi, e lori quatrilho, vin e do pignoi. Là de na s-cianta, do patatone, patate dolse, bele, ciò. Là de na s-cianta, do mandolini. E la finia pi. Bergamote. Bergamote, deso epoca de bergamote, ciò. E lori do vin e do magnar e bever, l'è rivà là darente a mezanote, se ga stufai de giugar carte. Sì. E i ga dito cusita: "Ma deso femo che?" E là de na s-cianta, papo vai e papo vien e conta de qua e conta de là, un tuf, uf. Ga molà un de quei, efeito, ga scominsià a dar efeito. Quei che i sataroni se ga movesto de posto. Là de na s-cianta. I cupin saltea fora. Ma mi rivela, quando un antro ga molà, i cupin ga scominsià a torsela fora pa porta. Bon, ma no del baruio, da spusa. Da spusa. Un el ga dito cusita: "Scolta, sarà che femo come qua, co tuti drio scoredar?" E ga butà là el baraio, e era sol lori ciuchi fenii, no? E cosa poso pi? E un el ga dito cusita: "Ma alora, da che semo qua, fuse far un concurso." Opa, concurso. Un concurso, femo quel che l'è el mejo de tuti te a scoreda. Ciò, ma gente. Oh, ma alora, ciò, Piero. Cartuciera piena? Sì, ciò, Piero el ga dito: "Femo! Ma sol che", el paron da casa, sì, "sol che bisogna che sia come che son mi, come che digo mi." Alora, e regole de Piero. E regole, sì. Alora el ga dito: "Varda qua, stemo in sima a tola, quatro gambe, metemo un ciareto qua a drita, un a sanca e un via ta ponta de a tola pa vardar ben. Sì. E metemo de polenta qua, farina de milio. Sì, come e femo un mucio. E dopo s-cioca fogo pa veder quanto distante che buta." Oh, signor. Dai, mia questa qua che femo polenta stasera. Capace ve la catada su. No. Angelo l'era el pi studià, el pi giovane, che altri era tuti 90, 100 chili ogni volta, e Angelo l'era el pi magreto. Sì. Alora el ga fato che, vai, da tra par o impar, Angelo lu par primo. El primo, Angelo. El magretin. Va là, ga molà un cusita, el muceto se ga mal movesto. Alora fea che? El ciapea. El misurea. Alora ga fato, te a tola cusì, ga fato un risco. Zip. Qua Angelo, Angelo riva qua. Angelo riva, metesto là de Angelo. Farina rivada fin là. Riva fin là. Mucia su a farina n'antra volta. Buta su farina, fato un mucio cusita. Vai, che altri là che i tendea zo e braghe, a quatro gambe co e braghe, e brrr. No. Ma neve? Dato Piero, Piero ga pasà via 50 centimetri de angelo, meti là, risco, pasa via 50? Piero. El pede Piero, ma la tola l'era longa, ciò. Sì, bon. Quando xe rivà Toni. Toni. Toni che gavea na pansa, ma che, quei lì che gnanca pansa. Quando che ga rivà Toni, ghe n'à molà un, ga pasà via n'antri 20 centimetri, ciò. De Piero. De Piero e de Angelo. Alora, fato risco, là metesto el tè de Toni, ga mancà sol Bepi. Bepi, Bepi, pa butarlo in sima a ta tola, toca ciaparlo in tuti. Ciapa un de qua e un de là, sbasa do bragone, bon. E la cavolata. Quando che l'è ndato par molarla, no, ga fato sol tuf. E l'era el pi grande che ghe n'era, ga dato falso. Ma i ga tacà rider, ma parché lori spetea là via in fondo, capisi? Dato distante, ciò. Ga faià, e i ga tacà rider, ridi, ga fato un bacan, la dona la ga sentìo. Che sarà lo che la dona? La dona la ga sentìo, la ciò, la su, cusì la ga desconfià che era de farché tanti là. Ela la era na dona che ciapea l'arado, cusì che dea na peada, tre alto, un 5 metri d'altesa, quela che ciapea na bestia, lo rabaltea, due gambone cusì. Na dona de quele, la dona de Piero. Ma varda, gnente soto na volta, sai, done. E sol co e cotole, la è ndata, ciò, lori che gente che tira su e braghe, i volea sconder. No, no, la ga dito, no stì preocuparve, anca mi entrar te quel giogo lì. No i savea ndove sconderse, ciò, alora i ga scominsià a tirar farina, tira farina, e mucia su farina, e la è ndata in sima a tola, ciò, a quatro gambe, se ga postada ben. Sol che tirei, no? I lampioni e i ferai, ciò. Ciaro. La smorzea anca quei. Anca ela avanti de mandar do patate, pignoi, a magnea anca ela. Ma varda, sì, ciò. Quando che se ga sentada, che se ga postada a quatro gambe e che a ga molà, l'è sta bru. Smorsai i ciareti. No, ma ga sfarinai tuti. Sopra gnente farina. La tola tuta piena de farina, gente che se tirea via farina par tuti i cantoni. I oci. E Angelo, che l'era quel che marchea, che l'era mia el paron da casa. E el ga dito cusì: "Calma là", ga dito. "Bisogna darghe na vardada, parché no è posibile che mestier qua." Quando che l'è ndato pi darente col ciareto, el ga dito: "Ah, ciuchina, ti te ghè strapasià, a te ghè tirà con due cani, no val." Na s-ciopa de due cani. Ghe domandemo scusa, ghe domandemo scusa a le done, quei casa, no? Ma l'è solo un scherso, vero? L'è normal, quel lì. Valmor, cosa me disto de sta gente? Ma spetacolo! Na s-ciopa numero 12. Adeso, ma questa, co la declarasion che te ghè ciapà stasera, Dio, te ghè guadagnà la giornata. Faghe na musica speciale a sta dona là, vai là, eco ti, vai, vai, vai. Damela, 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 damela ancora na volta, sarà per l'ultima volta, no te la cercherò più. Damela, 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 damela ancora na volta, sarà per l'ultima volta, no te la cercherò più. Tirete su la camisa, sbasete zo le mudande, fame vedere le gambe quando la mama no c'è. Tirete su la camisa, sbasete zo le mudande, fame vedere le gambe quando la mama no c'è. può toccare le mie gambe, quando la mamma te vede, te faccio segno col piede, quando mi potrai toccare. No toccare le mie gambe, quando la mamma te vede, te faccio segno col piede, quando mi potrai toccare. Guarda la luna inte el cielo, fammi toccare un po' il pelo, dammi un bacino sincero, dove lo sai anche tu. Guarda la luna inte el cielo, fammi toccare un po' il pelo, dammi un bacino sincero, dove lo sai anche tu. Damela, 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 damela ancora na volta, sarà per l'ultima volta, no te la cercherò più. Damela, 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 damela ancora na volta, sarà per l'ultima volta, no te la cercherò più. Che spetacolo! Valmor Marasca, catada fora proprio, eh? Damela, damela, damela. Qua tusi, vegni. Pasè, pasè, pasè rento. Marinho, varda che gh'è i nomi là pa ciamar, vai, tira via. Qua, vai, qua Brutin, mi e ti qua, qua Brutin, eh. Bisogna che parlemo de che Serafina Corrêa, giorno 21 de luglio, ghe xe el Cantiggio. Opa! Eco, Canto dei Giovani Festival, cosita, no? E giorno 28 e 29 de giulio, ghe xe Cantoria Taliana. Eco, a Cantoria Taliana xe con due categorie. A categoria contemporanea, che la pol ver dentro de la contemporanea la interpretasion, alora pol interpretar na musica de un cantor, che no, tipo Eros Ramazzotti, Laura Pausini, qualche cosa cosita, in italiano o se no in talian. Se te vol far na musica contemporanea taliana, inedita, te la pasi par noantri, che noantri catemo na maniera de giustarla, farla pulito par ti poder cantarla, va ben? Questa la xe una categoria. E la categoria folcloristica, folclorica, vero? Alora questa la xe interpretasion che podì vegnere cantar na musica de quele tradisional, le folcloristiche, quele de l'Italia, America, America, Massolin de fiori che va tanto lì, come anca na musica de projeção folclórica, però inedita, tipo Bisogna ricordarsi dei nostri bisnoni. Eco, quela lì la xe na musica folclórica, però inedita, então ela é de projeção folclórica. I regali, ou seja, os prêmios, i trofei, xe 15.000 conti pal primo premio, 1.000 al secondo e 1.000 al terso, vero Marinho? Proprio cosita. Proprio, proprio cosita. Alora, giorno 28, xe la eliminatoria. Sì. De 10 de cada categoria resta sol tre cada categoria. E chi tre lì i se apresenta, chi sei lì se apresenta al sabo de sera, dopo guadagna, alora ciama terso posto, secondo posto, primo posto de cada categoria, guadagna i soldi, el trofeo, e dopo ghe xe spetacolo, show musical con famelia Azzolini, eco, a Tainá e a Tairine. Sì, eco, è cosita. E drio ndar ben, drio far suceso, e xe de Francisco Beltrão. Francisco Beltrão. Maraveia, cosita. Eco, ma qua ciamemo i nomi, Marostica? Ciamemo i nomi. Eco, tira avanti. Speta che mi cato fora un paro de ociai. Mi go idea che go perso i ociai. Dai, mi vo torti, mi, se no... Qua, qua, e qua in sima. Qua, ciapa i ociai. Dai. Signor. Eco là, cusì. Ah, bicho véio, su, ciò, se no ghe vedemo mia gnente. Qua, Guerra, un Guerra. André Guerra. Cosita sì. Dione Pessali, vanti che femo presto. Sergio Leandro Bombassaro. Mario Tresoldi. Ciao Mario! Mario, che xe la storia de Mario par contar. Mario, fermate, Mario! La contemo dopo, eh. Scolta, Leonardo Natti, ghe xe anca Alessio Lunelli, Chris Zandavali, ghe xe Miriam Paganin, Emerson Sacchet, Vitorino Filippi, Antenor Coloda. Tres. Ledo Tres. Tres, tres. Salute Franzosi. Giuliano Bisinella. Eva Copelli. Copelli, Copelli. Sananduva. Ah, è? Sì, Copelli, Copelli. Copelli. Auri Lira. Eco. Carol da Riva, eh! Jairo Reni Bussacaro. Bussacaro, Agenor Merlo. Ah, Agenor veio, dopo metemo su el video tuo qua. Dolores Boff Massolini, presidente dela Assisco. No, adeso ndemo parlar sora la pizza, proprio. Charles Eduardo Spessato, gavemo anca Clarisse Baggio. Dalvete Zanchetin Merlo, gavemo Cibele Alice de Costa, Alex Piano, gavemo Marlene Comin, gavemo Claudio Filippi, ciò, ma quanta gente, Alison Guerra, Lorena Pegoraro Zanin, Joanes Guerra, ciò, Dio, ne quante guere lì, eh? Brai, cosita sì, Elena Marconi. Marconi, n'antro. Ghe xe i Marconi, Marcon, Marca, Marchetti, Marcati, Mateus Filippi. I Moreschi anca. Osvaldo Antonio Moresco. Lairi Bassani Lima. Lairi Bassani Lima. Là de, a Lairi xe de Lajeado. Lajeado. Jean Calderan. Nelly Rossi. Oh, Nelly, cara! San Domingo. Roque Jaime Moretti. San Domingo do Sì. Josuel Perger. Ciò, Josuel, che te go visto. Rai, Josué, tu? Raika Sandy. Xe Raika? Quindi che xe Raika Sandy. Bon, dopo catemo fora. Alcione Thaise Zamin. Juvelino Milese. Jessica Perusso Rossetto. Edineia Rissardo Camargo. Guarda, guarda su, Nova Erechim. Noeli Alessi Soletti, eia là, de Nova Erechim. Ana Lira. Jairo Reni Bussacaro. Silvana Negri. Negri. Neusa Tibola De Bastiani. Scolta, vardè qua. Là par le 8:40, 8:30, lì in volta, noantri inseremo par valtri bater un ritrato. Ancoi ghemo decidiu cusita. Se ciamemo el primo e dopo in seguita el secondo. Sì. Se el primo no manda mia, el secondo pol mandar. Va ben? Sì. Ancoi se decidiu cusita, ancoi toca sair el premio. Sì, sì o no? Proprio, sì. Se no i salami vien duri. Varda qua, claro, el dì che Marasca ga portà via un, ghe n'era sinque, ghe n'era sinque. Qua, Marasca. Marosca, te toca asionarte Baldi de ofenderse. Baldi. Sì. Scolta ben, scolta ben. Josiel, ndemo parlar sora la pizza, la pi granda pizza del Brasil. Alora, a nostra region qua, desde vendre de sera, lansamento de disionario, sì, l'è lì, e sabo, a Serafina Corrêa che sta a spacar un record de la pizza pi granda del Brasil. Serafina Corrêa estabeleceu um recorde na manhã de ontem, dia 3 de junho, no sábado, ao produzir a maior pizza já feita em território brasileiro. Com peso de 442 quilos, medindo 7 metros, com mais de 5.000 fatias que foram distribuídas gratuitamente aos que estavam prestigiando o evento. O desafio foi organizado pela Cisco, em parceria com a Prefeitura Municipal, e contou com a presença da imprensa renomada de todo o Brasil e representantes do Instituto Ranking Brasil para homologar o processo e oficializar o título. Eco! Até então, o título pertencia à Associação das Pequenas Indústrias do Rio Grande do Sul, que produziu durante a Expointer em 2019 uma pizza de 167 quilos, medindo 3,46 metros, e rendeu 2.000 fatias. De acordo com Igor Cândido, que é campeão brasileiro de pizzarias, né, ocupa o sexto lugar em um ranking sul-americano de pizzaiolos e o 24º em um ranking italiano. A receita não é muito simples. A massa de 150 quilos tem fermentação natural, preparada a partir da farinha italiana, e começou a ser batida no entardecer de quinta-feira, dia 1º, com o processo se estendendo até a sexta-feira, dia 2. A massa tem fermentação natural, com farinha italiana, e foi aberta a partir das 6 horas da manhã, sábado, dia 3, após o devido período de descanso. Afinal, qual é o nome da pizza? Mi lo so. Ah, sì? Vamos ver. Em Serafina Corrêa, exceto pelo período da pandemia, Fest Pizza é um evento tradicional. Então a pizza teve o nome escolhido pela população de Serafina Corrêa, comenta Cândido, que é morador de Canela, na Serra do Rio Grande do Sul. E a iguaria tem nome de pizza Dona Fifina! Uma homenagem ao apelido de Serafina Corrêa, mulher que dá nome ao município. Sì. Segundo a Prefeitura Municipal, Dona Fifina nasceu em 1880. Pertencente a uma família de músicos, Dona Fifina tocava violino e se casou com o engenheiro Vespasiano Corrêa, que dá nome a um município vizinho nosso aqui da Serra Gaúcha, nas margens da ERS 129. Vespasiano foi o primeiro intendente de Guaporé, município fundado em 1903, a qual a antiga linha 11, antigo nome da região que abrangia o atual território de Serafina Corrêa, emancipado em 1960. O Fest Pizza acontecerá nos dias 7 e 8, 15 e 16 de julho em Serafina Corrêa. Va ben? Tuti invitai, tuti invitai, mia vera. Eco. Seto che l'è intendente, Marostega? L'era, dentro de tante altre cose, l'era un gran mesor. El mesurea le tere. 14, 15. 7, 8, 14, 15. 7, 8, veja se é 14 e 15. É 7 e 8, 14 e 15. É isso? É. Veja, é sexta e sábado, sexta e sábado, né? Teve um erro aqui, eu acho. É. Ma va ben. Intendente, Marostega, solo par concluder, sì, l'era un cara importantisimo, importantisimo. L'era quel che mesurea le tere e che la distribuìa le tere ai migranti. Pensa quanto importante el gera chei tempi là. Sì. El gran mesor, gran mesor, gran mesor, gran mesor. Lu l'era, che ciamea intendente, e ghe n'è na rua qua a Serafina, da tel bairo Santa Lúcia, che ga nome Intendente Vespasiano Corrêa. Opa! Da rua. Maravilha. Josi, é que dias, então? 7, 8 e? 14 e 15. 14 e 15. Isso. 7, 8, 14 e 15 de julho. Sexta, sábado, sexta e sábado. Paga um valor e come pizza à vontade. É assim? Já che semo drio parlar de Fest Pizza, che gavemo na programasion grandisima, Marostega. Ah, sì, eh? Gavemo desfile de scenico, gavemo el cantijo, gavemo i cantanti de capela, gavemo la cantoria italiana, gavemo giughi tipichi italiani. Sì. Gavemo un strafurmino de cose. El mese de giugno e giulio, noantri qua, noantri italiani, me piase laorar. Ma me piase anca far festa. E magnare e bever. E magnare e bever. Ah, sì, vero, Marasca? Ah, bon. Parlando de magnare e bever, ghe mandemo un s-ciocaman a quei de Montaurì. Oh! Aê, Josiel! Demo parlar sora, scolta ben, femo un ringrasiamento special ai patrocinadori de Montaurì e a quei che me ga ciamà là a far la live domenega pasada, sì o no? Pasada, na live fantastica, proprio cusì. Alora, piantien là, Josiel. Scolta, alora, Jairo Roso, el sindaco. Sindaco. Sì. Eco, Casildo Possa, che l'è vice sindaco. Vice sindaco. Tute le persone che ga dato interviste. Sì. La Natalia, la Marta, che xe le segretarie, che me ga giutà anca lore. La Renata, sì. Renata Valiati, che xe stata nostra colega, sì, che ga giutà anca lora. La Vania, che ga contà frotole insieme. Frotole, la primera dama. La prima dama. Eco. Demonio de sta qua. Vedemo, cuidà che smentegà de nisun. La toseta, quela, la tosetina là. Ah, sì, ma alora quei, Iago che ga cantà, i gaiteri. Sì. Ben, eco, alora tuti quei che ga participà, un ringrasiamento special. Ma bisogna che parlemo dei patrocinadori. Opa, ma vanti de parlar dei patrocinadori, Josiel, meti su lì cosa che noantri gavemo visto a Montauri. Meti su là, vai. E agora eu vou levar vocês para um lugar muito especial. Nos últimos anos, quando se fala em antigomobilismo, Montauri vem à tona, pois aqui nós temos um empresário que coleciona mais de 100 carros antigos e nós vamos aqui conhecer o seu pavilhão aí de carros, saber um pouco da sua história. Aê! Spetacolo! Gheto visto che mestier, eh? Ghe mandemo un strucon a Tamar Peretti. Tamar, sì. Reporter, giornalista, eh? Eco. Na persona tanto avanti, lu che ga fato un giro tanto grande de bicicleta, sì, vero? Girà l'America qua. Ben, alora, volemo dirve che questa colesion de auti antighi la xe de a fameia de Nestor Nardi. Nestor Nardi, proprio. Xe desde 2001 che lori cata su auti, restaura o compra pronti e li asa intati, tuti originai, sì, eco, e ghe n'è de pi de 100. Alora, volemo darghe, roba ai oci, darghe i complimenti, ringrasiar a Tamar par questo reportaio, che sicuramente resta contento, noantri parlar de lu, e anca de Nestor, a Morgana e tuta a so fameia, un ringrasiamento tuto special. Lori che xe de la empresa Pet Flake, eh? Uma das maiores empresas do sul do país em reciclagem de plásticos, transformando o que poluiria o meio ambiente em matéria-prima, gerando emprego e renda. Pet Flake é exemplo. Então, você também pode salvar o planeta reciclando e colocando lixo no te lixo. Te lixo. Lasa butar rento, invece de butar in tera. Não jogue o lixo fora pela janela do carro. Que as casas lá ao redor das casas, aquele lixo, aqueles plásticos. E ghe n'è gente, Marostica. Vamos recolher, que tem as pessoas que trabalham recolhendo lixo, não é? Isso, e ganha dinheiro. Dove che mi volea rivar? Ghe n'è i camion che cata su lixo, ghe n'è i cristiani, gente fantastica, picai su tel camion, i ga un preparo, i cata su lixo. Eco. E ghe n'è tanti che dise che quei là i è lixeri, no? Lixeri i è quei che buta lixo in tera. Proprio. Quei là i è cidadon. Aê, Marinho! Marinho, ô, Marinho! Lixeri, quei che buta lixo in tera. Eco. Alora não seja lixeiro, eh. Cidadon, cidadon che mantém a cidade limpa. Exemplar. Cavarga el capel, cavarga el capel. É vero, vero. Muito bem. Varda qua, che la lixeira là, né? E el cara pasa via, buta in tera. Eu já vi, mi go bel che visto. Ara qua, criança, pouca testa, né? Criança que descasca um picolé, que tira o papel do picolé, descasca uma bala e joga o lixo no chão. Como é que é? Não, pai, mãe, não pague esse mico. Não pague esse mico. Tem muita gente cuidando. O cara que pega o cigarro, pf, e joga fora o toco do cigarro, não paga esse mico. Ma Rostica, incoi semo ndati. Não paga esse mico, não, já passou esse tempo, né, não é? Incoi semo ndati na festa de na comunità e davanti de mi se ga sentà na maestra. E la me ga contà un pochetin, un resumo de come che i xe i tosatei incoi. Bon. Mejo gnanca parlar. No, me ga vegnesto su el pel de oca. Sì, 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 sì. Sinter, sinter. E noantri semo sempre quei che dixe, a scola la xe fata par insegnar, e la educasion se ghe la dà a casa. Casa. Sicuro. Alora, no adianta mandar el fiol te a scola parché i la induche, induchelo casa, e te a scola par imparar. Quando che mi son rugno coi me fioi, mi no vui saveghene, mi continuo a eser cosita coi me fioi e punto e basta. Mi no vui pagar mico in volta, sì, capìo? Sì. Dentro el supermercato che i tosatei scominsia a piander parché i vol qualche cosa, ma fame un favor. Scolta qua, Covatti Climatização, deso vien i fredi. Eco, alora su un climatizador, un ar condicionado, ah. Te resti caldo, te vè butarte do. Te vè butarte do. No, te vè butarte do co a dona. Sì. Che ghè cuerte frede, el cuarto fredo. Sì. Do vido te fa cosa? Te pol star, anca no te dormi. Co l'ar condicionado te pol star sol de zoa. Ah! Ó, venda, instalação, higienização e assistência técnica. Ó, dimensionamento térmico, dimensionamento térmico vol dir che ti no sta preocuparte, sol lu el varda quanti metri che ga, e te dixe, e te dica de che forsa. Quanti mila BTU te toca meter? BTU che se ghe dixe, BTU che va, alora l'ar 9000, 12.000, 18, eco, 30.000, lori i capisi tuto, aseghe lori, e n'antra, i fa pré-instalação, osia, i progeta prima de far a obra, de far a casa o el prédio. Sì, scritorio, vanti. Alora, dimensionamento termico xe quel che ocore vanti, no butar là, dopo el ghe dà mia conta. Eco, sì. Eco. Ah, sì, a parola giusta, compatível. Compatível, eco, isso. Alora atende tuta quanta na region, 9983-2643, capìo? Sì. Telefone là, dighe, Dirlei, Marostica ga parlà, turma là che te ghè climatizadori, volemo. N'antro patrocinador, Industrial Balbinot, struture metaliche, paviglioni completi. Sì, sì. Tuto i fa, eh. Pronto. A parte de concreto, pisi, fa tuto, tuto. Lori entrega ciave in man, fa tuto quanto, capìo? Parla co Reonil, 3319 1135. Capìo el discorso? Eco, alora, metalurgica co struture par paviglioni. Gavemo anca TR Investimenti, representante HS Consórcio, imóveis, reformas, veículos, motos, máquinas agrícolas, caminhões, tuto quanto. É com Tiago Roso e com Edinho e com a sua equipe, lori là, che i xe qua de Serafina Corrêa. Ma lori, Tiago l'è fiol de Jairo, no? Jairo, là de Montauri. 549-8433 0711. Fa un investimento anca ti. Eco, capìo? Sì, proprio. Va ben. Capìo. Giusto. Frotole o no? Ti ghe ne contai anca una fin adeso. Te guadagni anca el magnar stasera. Che magnar? Vien qua, Marasca. Sensa gaita, vien qua. Dopo femo el concorso anca noaltri, dopo magnar a polenta. Ciò, parlar in concorso. Sobrar farina là. Parlar in concorso, vara qua. El giorno 18, noantri, no domenega che vien, che l'altra, sì, a nostra live la va eser ta Capela Comunità Sant'Antonio Casca, là del 30, ah, via con i fradei Zardinello. Oh, Giardinello, struconaso, che persone bone chi là. Ah, sì. Cari, struconaso, fameja Giardinello. Ghe sarà anca, i va a cantar la stela. La stela. La stela, tradision dela stela, dei maghi. Giorno 28, noantri ndaremo a far palestra culturale umoristica come che ghemo fato a Vanini, coi noneti a mejo età a Casca. A Casca. Oh, la Casca. Proprio, alora valtri de Casca, pareceve giorno 28 de giugno. E giorno 2 e 9 de giulio faremo live, due live a São Domingos do Sul. Oh, gheto visto? Quei cantanti dele montagne. Sì, ciò. Che ga nome che? Benvegnù, benvegnù. Vivaldo, benvegnù. Vivaldo. Altimir Viesi, el gaitero, e dopo n'altri sinque, sei là, tuti. E dopo anca n'antri. Oh, gaiteri. Ben, dopo là, in giulio, là a São Domingos, lori ga un concorso, un festival de piadas. De piadas, proprio, me ga dito dove, dove me ga dito. Alora noantri i me ga dito che è pa ndar là. Eco, de eser giurati ancora a far un spetacolo, inventar su qualcosa. Giorno 11 de agosto sarò a Arroio 30. Eco, valtri là de Santa Catarina, Arroio 30, saremo là. 19 e 26 de agosto, 41ª Notte Taliana de Antonio Prado, realização CDL. E 29 de setembro a Rondinha. Scusi. Rondinha. Maravilha! Sito bon ndarghene fora, ma che ndemo fora, che gavemo tante live pronte par ndar. Vanini vol la live par ndar, sì. Sì, Vanini vai sair. Eco, Vespasiano Correa vol, quei de qua, de Nova Bassano i vol, Vista Alegre do Prata, alora de pian pianeto ndemo postando su e ndemo a far le live fora, va ben? Ghe mando un struconaso sempre. A chi? A chi? A Camargo. Camargo, onde che ga fato el filò el giorno 26. Te si stat là? Mi e el Possebon sen ndai a sonar. Vol mandarghe un grande abraso lì a la prefeita, a tuta la comunità de Camargo. Che persone bonisime, ciò. Che maraveia, alora, eh. Oh, struconaso là al Trevisan che vien chi sempre. Roger! Roger, sì. Struconaso, la Giulia, la Vanessa. La Giulia l'è na figura. Ah, sì, eh? Dopo gh'è un vereador che no me ricordo el nome adeso. Bravo, che ne conta su, quando me vien el nome. Ma ti te sè che te sè, struconaso, alora a tuta la comunità de Camargo. La conta lu o conto mi? Vai. Va. Ti o mi? Una cada uno. Sì, una cada uno. Parlo, alora, chi che conta prima? No, voi che sè pù vecio. Dai, dai, questa qua la ghe va a quei de Pato Branco. Quei de Pato Branco. Pato Branco. Alora è a Marigno che pol ndar. No. Mi deso, parché na frotola toca aver na vitima sempre, né? Ah, sì. Un padre, un prefeito, un sindico, un pochetin de tuto. Alora, Marasca l'è ndato tel dotor. Valmor nostro qua, amico qua. Mi son drio sentir che se dà serto, su perdemo Valmor Marasca, te filò. Marasca l'è malato, oimè, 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 oimè. Vai, alora. E alora l'è ndato a consultar, ciò, l'era malato. E lu, el dotore ghe domanda: "Ciò, ma che Dio contese, che in final?" E el ghe ga dito cusita: "Varda qua, mi dormo", el ghe ga dito, "ma mi insogno, ma mi insogno tanto. Ma dormeto ben? Vo dormir, mi insogno, mi insogno, mi insogno. Vo dormir, mi insogno. Ma come alora? Dormeto ben la sera, de note, né?" Sì, sì. "Sì", el ghe ga dito, "varda, dormo ben tuta la note." Come un angelo. E la matina fin mesdì. E dopo mesdì, el ghe ga dito, no son pi bon dormir, sol che insogni bruti. Ben ciapà, eh. Ben ciapà. Ma te sa, Marostica, Marinho, è brutin. Sì. Gh'era na comunità, sti ani, savè che gh'era pochi preti. Sì. Per quando che gh'era de far i matrimoni, i marchea 7, 8, 10 casamenti stes dì. E aconteceu de un distrito picoleto, i ga marcà 18 casamenti. Te na pegada? 18, stesa frasion, tuti là. Ma na volta fea el dital, come che disea, el dital de casamento. E alora ciò. Na volta era cusì, dando i nomi. Dando i nomi. Dopo no, no. Tute le spose de sposa, i sposi de sposo, tuti. Sì. Ciò, e vai. E el prete, el va là, l'è stà come el fiscal che rimbar le note, ciò, un drio l'altro, ti, ta, ta. Sì. Ma lì fino a, par i 18 casamenti, tuto serto, ma gh'era do casai diferenti. Un casal bel, ciò. E el tosato l'era belisimo come un melon, ma insoma. Sarà che sarà mio amico. E la tosa. Anguria, ah, 90 ani indrio. E la tosa belisima come n'anguria, cusì, lustra, bela. Ma ghe n'era un casal bruto. Ma, per l'amor de... Gnanca dirlo chi che era. Ma è picininoto? Magro, magreto. Magreto. Ma palido. Varda che parlar in bruti. Speta, scolta. Questo qua na volta semo ndati inte na comunità, disemo mia el nome, el ga dito: "Ma rostega, gheto visto quanta gente bruta?" E mi, e Josiel era insieme, e mi go dito cusita: "Alora noaltri se xe del posto giusto." No, ciò. E alora ciò. Lu l'era bruto, bruto, bruto. Poareto. L'era, se parla, se dixe balbo, l'è gago, vera? Sì, gago, gago. Ma sol quando el parlea. L'avea sol, sì, l'avea sol do denti soto, un in mezo che pasea in sima cusì. Ah, sì, ah, sì, le fea come la trilhadeira, Patrito, Triturar, i denti dea trilhadeira i va in mezo cusì. Eh, cusì te... E alora? Ma taiava come un cilindro chei denti là. Ciò, quela tosata bruta. Anca quela, ciò. Co sol na recia a banda drita. Eco, l'altra sensa, da l'altra parte. Ma che gaveva i denti, era manco. E pasa un tempo, quela bela la ga ciapà un banbin e quela bruta anca. E steso ospedal, e steso dotor che l'atendeste tute e due. Tute e due. Oh, tá ficando sério. Un giorno fredo, ciò, quel casal bel, i riva a casa col pupin tuto intorcià su inte le cuerte, parché l'era fredo. Infasà, me digo. E la dona la dise cusì, ciò, la dita, varda, intanto che l'è cusì fredo, ti va in cusina, te me fai un cafè o un cimaron par scaldarme, intanto mi vo darghe de ciuciar al pupin. Sì, la dita, ciò, lu va in cusina e la dona va rento del cuarto, la destorcia el pupin, na disgrasia, la dise: "Ciò, vien qua." "Cosa?" "Varda che el mestier qua l'è mia nostro, eh." Bruto. Bruto, bruto. Parea un gambero. Mancaria. Un gambero, un gambero voltà. Fa come na... I s'à sbalià inte l'ospedal. Ah, varda, mi te garanto che i ga dato el nostro al casal bruto, e che ga dato quei bruti par noantri. Claro. Alora, ciapà el pupin soto el braso. Come catar su un straso. I l'à gnanca pù intorcià su. Come butarla in guria. Sì. E i l'à gnanca pù intorcià su e via, ciò. L'è rivà là davanti la casa dei bruti, el ciama. E vien fora. Cosa? Ah, me Osvaldo, sì. Sì. Ah, ma volevo che... Ah, che cosa volè? El dise: "Ndove che gh'è el tosatin?" "Che speta, mi vo torlo. Te darai che cosa bela, che mi sì so far le cose. Altro che ti." E la dita: "Te sai parché mi son qua? Varda che el mestier che i me ga dato qua, questo qua l'è vostro, imagina noantri in casal bel, un mestier de questo, quel che va tor quel là." E va rento, che varda che bel. Par quel che son qua. Questo bruto l'è vostro e quel lì l'è nostro. I truchem. I ga dato sbalio là inte l'ospedal. Pim, pim, pian pianin. Se l'è bruto che no te se far che le cose là come bisogna. Se te voi de più, no podo giutarte, ma te dà una receta. Ma che receta? Te vai casa, sì, te ciapi la to dona, metela soto el ciuvero, o rento inte el tanque, lavela ben, ben, ben. Paseghe su saon, paseghe su ben, ben, ben saon. Co la sponga. Sì. E te la sfreghi su ben, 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 lavela ben. E dopo te la ciapi, te la sughi ben. Te la porti sui brasi fin sul leto, pian pianin te la porti là. E dopo la dita te ciapi, se te hai perfume, paseme la perfumada, ben, te darai che bela roba. E dopo te la caresi tanto, ben, ben, ben. E dopo daghe tanti basi. Sì, quando l'è pronta, te me ciami. Che mi sì te insegno come che te go visto el bauco là bruto, ah. Che maraveja, scolta, el fiol Rademir, Rademir Comin e a fameja, i xe de Pato Branco. I vol farghe omenajo al casal Marcos Comin e Nilva Tibola Comin, che domenega i ga fato 63 ani de maridai. Oh, ja. Spetacolo, ah. Che bela età. Bode de che? Jasmin. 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 Sì, ja, sarà. Jasmin. Ah, va, sarà. Sicuro? Ah, ma ara qua, lori i xe de Flores da Cunha. Ah, sì, eh. Eco, de Nova Trento. Nova Trento. Da localidade del distrito de là, Otávio Rocha. Otávio Rocha. I xe vegnesti a Pato Branco, Paraná, là pa i ani 50, há de più de 50 ani, no, ani 50, há mais de 50 anos che i xe là. Eco, i xe descendenti italiani, bea fadiga, vara el cognome, tre fioi, nove neti e sinque bisneti. Alora, nipoti e bisnipoti. Bisnipoti, sì. Eco, grasie, grasie Rademir, un struconaso a tuti valtri là. Va ben? Ma Rostica, mi te dimando con permeso che vo stampar a polenta. Ah, te scominsi a polenta, eh? Sì, ben, eco. Ma vanti, vanti. Ghe mandemo un saluto al nostro amigo Merlo. Merlo, sì, là de Medianeira. Paraná. Lu el ga comprà, el ga dito: "Valtri parlè tanto de chi salami, osocoi bei e boni lì, come fao par comprarli?" Alora mi ghe go pasar el telefono de la Grazi. Ah, sì, la dona de Marlon. De Marlon, sì, de Marlon, nostro amigo. El cognome che Marlon? Tomasini. Tomasini, che l'è el paron de Agafarma, Agafarma, farmacia, nostro patrocinador qua de Serafina, e la Grazi xe fiola de Abron Tebaldi, sorela de Cassiano, da fameja Tebaldi, dei salami, ela ga dito: "Ma Rossi, asa pa mi, che mi lo ciamo", e i ghe ga mandà i salami fin Medianeira, parché lu voleva magnarli. Eco. Meti su el video là che ndemo a asistir lu coi salami, lu e so parona. Vai, vedemo là. Bonasera, Marostica. Siamo qua a casa mia, qua in Medianeira, Paraná, tuti pieni de alegresa, parché ancoi gavemo ricevesto i produti de la Tebaldi, là de Casca, i salami e anca i osacoi, i osacoi, vero, par talian. E qua tuti i produti qua disponibili, gavemo bel che degustà, boni proprio, come te ga dito ti, produti de prima qualità. Grasie, Marostica, par ti, par pasarme le informasion come che gavea de far par che i produti rivese fin qua a casa mia. Voi ringrasiar tuti valtri lì del grupo Filò Talian, ti Marostica, el Josiel, el Marinho e anca Brutin, valtri lì del Filò Talian, che l'è un grande del programa. E voi ringrasiar anca el me grande amigo là de Lajeadinho, Veranópolis, che m'à portà su quei produti qua sensa cobrarme gnente de frete. Un struconaso a Lelì Bortoli, là de Lajeadinho, Veranópolis. E voi aproveitar far un omagio, darghe un struconaso de vero core pal sindico de Serafina, Valdir, me grande amigo Valdir, che tute le dimeneghe qua par la radio Matelândia FM 106.9, la so voce la va par aria qua, parché gavemo mi co me compagno João Paulo, femo un programa talian e verdemo tute le dimeneghe de le 9 fin le 10, verdemo el programa co na sonada e coi canti del nostro amigo Valdir. Un struconaso a tuti valtri lì del Filò Talian. E alora a valtri un struconaso! Che maraveja! Visto, né, che i produti Tebaldi dati fermarse. Medianeira, Medianeira che gavemo fato un spetacolo del CTG lì, che gh'è na cuia grandona, de sora lì, che m'à contratà Valdir Brun, Valdir Brun lì de Medianeira. Che Bartoldeto quasi negà rento te ca cuia là, me ga contà na volta. L'è ndà anca lu? Sì, l'è ndà quasi negà rento a cuia. Quasi, ma tanben l'è granda. Pensa un cuion. Sì, sì, se casca rento se nega dal... Na cuiona proprio. Qua. Varda qua, là. Varda qua, Josmara Merlo. Eta là. Nadia Reginato Curti. Ghe xe incontro da fameja Curti sto ano là a Guaporé. Elide Donati Teles, Bruno Bertagnoli Londero, Mari Joyce Lira, gavemo anca Mensageiros Casca, mas, ah, e iera là che sonea a terceira idade, Casca incoi. Opa! Son ndà là a vardarli. Ancoi? Ancoi. Ma i ga mia, qualche dì sona quei là, vero? Sì, sona. Sabo, domenega, luni, qualche giorno. Rosane Oliveira, varda quanti brasiliani, polachi, tedeschi che asiste a nostra live. Che piaser, che alegresa, grasie a tuti valtri. Molto bon. Ana Claudia Garbin, Ana Paula De Bastiani, Marudì Tebaldi, a comare, Nelson Sardin. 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 Darli Rigo Calderan. Darli Pocai, bicho véio de Nova Prata, fameja Pocai, un struconaso a tuta lì, a to gente. Laurete Trentin, Maria Montemeso, che altro meso laseo fora. Sì. Abner Rafael, ciò, che nome strano. Sì. Nedi Teresinha Locatelli! A Nedi che ga fato parte anca ela del lansamento, vero? Lansamento del disionario, che spetacolo, Nedi, stà emosionante proprio. Nilse Zambonin Caus. Neiva Canci. Ah, Neiva Canci, Canci. Canci. Con C. È che ghe n'è Canzi, ghe n'è Cansi con S, tanti sbagli, tanti certi. Josmar Ghesla. Ghesla. Ghesla, sarà che è talian? Cleonice Forcellini Zanon, Mario e Antonia de Oliveira, visto? Parlà de brasiliani, de Oliveira. Vania Menegazzo, Marcio Agnoletto, Luis Della Vecchia, Claudinei Casonato. Fai o quê, bicho véio? E quela trova là, Simone Delai. Eli Tocchetto. E che altro Tocchetto? Alvaro Fronza. Vien dopo. Vien dopo. Maritania Aparecida Basso Bassoli. Ah, ma signor. Basso Bassoli. Bassoli. Eco, brava Maria Tania. O Gloria Carniel Tibola. Giovanni Tibola. E Ti Gordo e Tibola. Giovanni Zorzo. Zorzo. Jonas Turmina. E l'ultimo qua, Vital. Vital Luiz Corti. Corti, Curti. Corti e Curti. Bon. Valmor l'è l'omo che va misiar su qua ti mestieramenti qua. Gavemo a Cucagna Scola del Talian, un proieto de lege da cultura del Stato col patrocinio da Cooperlate, Desenvolvendo-se com você. Parlar de questo lansamento del disionario l'è comoverse, l'è un paso grandisimo, parché l'è vegnesto par restar. Alora adeso noantri gavemo el libro, temos o livro de Cucagna Scola de Talian par cei e grandi, e anca gavemo alora el disionario. E gavemo i maestri co la Unicentro drio insegnar el talian. Eco, ti, in giulio adeso bisogna che te scominsi a scriverte, pa imparar anca ti. Imparar de pi de quel che so. Eco. Parché se sa mai tuto. Mi e Marinho semo drio far scola anca nantri. Ma claro che toca, parché tante parole te sa gnanca ben. Proprio cusì. Scrivere, gnanca pronunsiarle. Valmor, mi guide, Josiel, encerrou? Finìo? Ciò, ma alora, qua che tiremo due nomi. Varda qua. Significado. Varda qua. Opa. Vitão. O Vitão, de l'Internacional. Questa qua xe la camisa che ga giugà Vitão col Nacional de Medellín. Independiente de Medellín. Independiente de Medellín. Xe stato Bibiano del Mercado Polivalente Vitória che la ga doada. Seto aqui. Nostro futuro patrocinador. Seto aqui. Nostro futuro patrocinador. Questa qua mi ndarò a entregarla in nome de Bibiano. Sì. A Aqui, pian, pian, pian. Tan, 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 tan. Xe a na persona colorado, sì, un amico nostro, sì. Alora Bibiano, fantastico. Bibiano Deitos del supermercado Polivalente de Santa Rosa. Un saluto a quei de Santa Rosa. Opa, gavemo un'audiensa granda là, mia vero? Sì, vera. Eco, e anca qua de Serafina Corrêa, supermercado Polivalente de Serafina. Alora, Bibiano l'è colorado. Sì. Sì, Bibiano xe colorado. Xe a camisa oficial de l'Inter, che ga doperà da Vitão inte un giugo de a Libertadores, mia vera? Eco. E ndemo entregarghela, seto aqui. A chi? Chiquinho Maronesi. Aê! Sorpresa! Chiquinho! Ah, so Chiquinho veio! Ah! Proprio! Lu el ga sofresto un acidente, l'è cascà de un andaime, l'è restà medo. Ma vai, l'è restà medo sgherlo. Medo sgherlo, ma Chiquinho, diman, se Dio vol, vegno entregartela a casa tua, un regalo de Bibiano Deitos, del Camisa oficial. Sì, ciò, varda che belisima camisa, eh. Maraveia, Chiquinho, un strucon a ti. Scusa, é scherzo, mas Chiquinho, realmente, Chiquinho sofreu um acidente, caiu de uma obra, né? Então ele ficou com dificuldade de se locomover. Eco, ma xe na persona fantastica, tanto caro par tuti quanti, che ga guadagnà na carega de roda, adeso va par tuti i cantoni, elétrica. Volevo domandar Dos Amigos Tristes, che xe na ONG qua de Serafina, na asociasion che gavemo, o gavemo regalà, se ga comosso, ga piandesto. Adeso alora te ve dar na... El xe nostro visigno qua adeso, no, claro, claro, sì. Diman vegno entregartela, dopo te ve dar na voltinha co a carega de roda lì, motorizada, co a camisa de colorado. E ti faghe un video, no? Sì, eco, dopo Chiquinho fa un video. Marasca qua. Eco, mi vo stampar a polenta. Vai stampar a polenta. Ti te sol parlà fin adeso. Smisia, eco, due man qua rento, che noantri femo a moda simples, che lora resta trasparente, sì, trasparente, ben cusì. Ma no, smisia, smisia de pi, smisia, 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 tanto, smisia, pol smisiar, para torno, para torno, smisia, ben a volontà, cusì, va smisiando, smisia su tanto. E tiremo due nomi. Olha só, o primeiro nome que a gente vai chamar é o contemplado, tá? Uno, due. É, e o segundo nome é pra garantir que saia o prêmio. Então, o segundo nome também já pode mandar a foto com no mínimo um dos produtos de um dos nossos patrocinadores. Se o primeiro se manifestar, o segundo fica neutro, não ganha nada, tá? Mas se o primeiro não mandar foto, não mandar nada, o segundo ganha. Ganha. Gheto visto? O segundo ganha. É. Ganha. Deu, pol tirar un nome lì. Qualche una. Alora ti ciapa quel lì. Mi ciapo questo qua. Speta, dopo tiremo un altro. Varda. Disi là. Raica Sanzi. Opa, pian che meto su. Sanzi. Eh. Sanzi, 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 via che l'è. Aqui parece Raica, vamos ver. Josiel, precisamos que fique nítido, né? Mais? Mais um pouquinho. Ali, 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 ferma, ferma ali, ali. Raica Sanzi, Sanzi, Sanzi. Sandi. Sandi. Sandi, é. Sandi, é? É. A Raica Sandi tem que mandar uma foto com, no mínimo, um dos produtos dos nossos patrocinadores. Valmor, ciapa qualche uno adeso. Buta rento, già belche smisià tanto. Envia a foto no meu telefone. O segundo, o segundo, o segundo, o segundo, Marlene Comin. Marlene Comin é o secondo. Oh, la sua, a Chopinzinho? A Chopinzinho. Ah, Josi, Marlene. Tem como aqui, aqui? Um pouco mais. Isso, isso. Ali. Fechou? Eh, alora, a Raica Sandi e a Marlene Comin. El primo, alora la Sandi, e dopo se a Sandi no manda foto, a Marlene Comin. Giusto, a Verdi a Gaia e musica, maestro! E Moretin, e Moretin sta fermo, tira via chele mande lì. Ma quando la mama dorme, ma quando la mama dorme, e Moretin, e Moretin sta fermo, tira via chele mande lì. Ma quando la mama dorme, alora sì, alora sì, adeso no. Ma no te vedi che la pianta la pende e le foie le è drio cascar zo? Per acontentar le done, per acontentar le done, ma no te vedi che la pianta la pende e le foie le è drio cascar zo? Per acontentar le done, che si fole la gioventù. Ma noi aviamo l'amico dotore che me aiuta quando se casca zo. El me carga le cartuce, el me carga le cartuce, ma noi aviamo l'amico dotore che me aiuta quando se casca zo. El me carga le cartuce, el fusile spara quando lo voi tu. E Moretin, e Moretin sta fermo, tira via chele mande lì. Ma quando la mama dorme, ma quando la mama dorme, e Moretin, e Moretin sta, tira via chele mande lì. Ma quando la mama dorme. Alora sì, alora sì. Marostica! Aê, che spetacolo, che maraveja, cosita sia! Iuhu! Yeah! Eco. Alora, no, bisogna che parlemo qua dele due guadagnadore. Alora, la guadagnadora, speta che meto su i ociai, se no mi no poso veder qua. La guadagnadora ufisial l'è stata la Randi, eco, e se la Raica no la manda gnente, la seconda che podaria suito mandar el ritrato saria la Marlene Comin, che stae ciamae queste due qua. Eco, se la Raica no manda gnente, la Marlene se la manda, e se gnanca una manda, alora sortemo ancora. Ghe vansa i regali. Ah, bon. No è posibile, fin deso gnente, Josiel. Ah, Madontena. Demo tose, mandè i ritrati qua, no? Ben, ndemo adeso a parlar de la dona Ines, eco, che la ga fato un libro, Na sbranca de storie, e noantri gavemo fato na picola intervista con ela là al Bassan, te la Expo Bassano, là nte la Casa dei Stronfoli. Vai là, Josiel! Noantri semo te la Expo Bassano, e qua al Bassan la dona Ines Parisotto Calieraro la ga fato lansamento del libro Na sbranca de storie. Alora, tuto quel che vien de incontro al resgato dela nostra cultura, par noantri l'è interesante, l'è bon, fa ben ricordar queste storie. Alora ela la va a parlar sora chi che la xe, e che la xe anca l'autora de questo libro e parché che la ga fato questo libro. Dona Ines. Sono Ines, nasista a Socomonia, del 1980, e da Capela San Giusepe, ma prima metà del 1900. Alora so ndata a studiar, go inparà a scriver, e dopo che me go aposentà, go pensà de scriver storie che i noni contava, come che go scoltà. E alora go scrito sinque storie qua, in italian, ma anca in portoghese, a banda, par quei che capise mia italian, i pol lezer a banda, e dopo veder come se scrive in italian. Alora go fato sinque storie sul prelo, e dopo go dimandà a quei che parlava italian se i voleva contar na memoria de tempo indrio, de quando era giovane. E alora go dimandà a 15, e tuti 15 i ga dito de sì. E alora go scrito, e de quei che ga dito, e de quei che me ga contà cusì. Alora qua ghe xe memorie del tempo indrio, de gente che parlava italian, del Bassan, de altri stati, anca d'Europa, che me ga dà questa memoria qua. Deso ve domando, quala storia che vu resumida, no? Ben curta, che ve ga de pi piasesto che xe su qua, o che catà che xe pi interesante? Beh, no, alora, bele. Tute bele, credo che sì. A pi bela storia che me piase, a go fata prima de quel libro qua. Opa. Un altro libro in italian scrito, se ciama Barba Sucon. Barba Sucon. Parché che me piasea de pi, che me papà me contava che era storia de noi. Ma qua me piase anca quela del caneto, parché l'è tanto giusto par me, questa storia qua. Anca de Titão e Titele me piaseva quando che me papà contava. Tute me piase. Tute. Ma una de ste sinque storie qua, a go ciapà, a go inventada, go vardà un libro de gente qua del Brasil che ga scrito, e go misturà su un poco varie storie e go fato una storia. Che maraveja! Alora ndemo parlar tanto sui nostri programa, nostri filò, sora Na branca de storie de a dona Ines Parisotto Calderaro, va ben? Grasie. Sì. Eco, salute. Opa! Eco, grasie. Sì. Alora parlemo. Anca, proprio cusì, eco. Anca vender. Eco, grasie, salute. Eta, da Lamarin, ciò, tosi brutin, vegnì rento. Qua col nono, i quei casi i vol frotole, i guadagnadori no i se move fora, no i se... Gheto stampà polenta? E la polenta la è de cinema. Senti che odor. Senti che odor de polenta, Bibiano, asumi là ti deso, asumi a polenta là, eh. El substituto. El bistituto, el bistituto. Maraveia. Adeso vui ciamarve valtri a asistir i vidi de Roberto e Irineo Muraro, capìo? Che mi vui far un comentario sora quel che lori i ga parlà lì, capìo? Eco. E Franco Saccardo, che l'è un colaborador nostro, un grande amigo, un parcerasso, che lu, Franco l'è vicentino de la Italia, capìo? Sì, sì, l'è de star a Flores da Cunha. L'è de star a Flores da Cunha, eco, l'è testimonio de Geovà, che fa un bel laoro par mantegner el talian. Sì, i xe forti, i xe brai, eh. E alora me piase gran tanto. Vien qua, Valmor, anca ti qua, che ndemo a asistir questa gente qua, che i sa tanto sora la vita pasada, i ga bele storie, i parla ben el nostro. Su là, Josiel. Tre. Alora, semo qua da Roberto Munaro, co un cavalo che xe abastansa vecio, ma lu ghe vol ben, e ghe vol ben, visto che ghe vol ben el cavalo. Però, quel che me ciapa la curiosità, no? Xe ste trece qua, vedito? Prova se te si, eco qua, quee trece là. Cosa xe, Roberto, quee trece lì, che xe? Varda, ghe n'è gente mal che cognose masa poco la roba, e alora i dis che l'è roba de n'antro mondo. E no l'è gnente de n'antro mondo, de sanguanei, de gnente. Che la roba là, l'è un osel de note che el vien pa scaldarse, el se pica su, el fa su chele robe là, par lu tegnerse su pa le grene là e scaldarse su pal caval fin che l'è fredo de inverno, par lu ciapar e scaldarse e dormir là picà. No gh'è gnente de fora del natural, na roba ben semplice de capirla. L'è un osel che fa chela roba là. Ah, xe un osel che va a far trecia cusita. Pa picarse là e dormir al caldo. Ma varda, però adeso se pol farla vedere mejo. Cusì che femo vedere. Varda. Varda solo come che intrecia su le crine. Varda, l'è na roba ben fata, ben ingropada, che te la desgropi solo se te la tai via. Ben bea. Oh, ecoli qua, semo ancora qua con Roberto e Irineo, ma stavolta i ga da contarne na storia che xe veramente interesante e che ne interesa a tuti, sia qua in Brasile, ma anca là in Italia, in Veneto, cognosere questa. Alora, cosa xe suceso, Roberto? Varda, sora el tempo dei nostri, che saria el tempo de me nono, dei primi migranti che xe vegnesti qua in Brasile, che xe stà el tempo dela seconda guera mondial, che parché i parlea in talian, e i savea sol parlar quela, che l'era ciamà el talian, che l'è el veneto, i ndai in preson come se i fuse criminosi e bandidi. Ghe n'è de quei che dise no, ma mi poso dirla segura, de la me gente, me nono l'è stà in preson e no i podea gnanca parlar con nisuni e gnanca lavarse e gnanca tomar bagno né gnente, pedo che eser te la guera. Qua in Brasil ghe ga tocà. E là in preson in Erechim, via 1939, 40, la scominso de la guera, seconda guera mondial, no, de Hitler, par causa che l'era in guera co la Italia, no? E alora i nostri era ben italiani, alora i era discriminai qua tel Brasil, parché el governo brasileiro era portoghese, alora i era discriminai i nostri veneti, no? E come lori i savea sol parlar in veneto, i capia mal e mal in brasilian, no? Alora là in preson, no? Lu e n'antri tre visini sui là, che pertensea a Barra do Rio Azul, che l'è el municipio come pertensea a Erechim na quela epoca là. Ciò. E gnanca andar al bagnero no i dasea mia. Gnanca là, entro là a far i so bisogni, entro proprio te la sela. Ciò, ma ve ricordeo el nome de questi qua? Del nono, no gavì parlà del nono. El nono l'era Antonio Munaro, Toni Munaro. Deso che là i so visini, mi so mia chi che i xera là quela epoca. So mia chi che i xera, mi era so visini. Ciò, e ve vojo domandare n'altra roba. Xe triste sta roba qua, no? Proibirghe a le persone de parlare la lengua de la mama. Ma voialtri, cosa gavìo pensà de sta roba? Gavìo avuto de sofrimento pensare a sta ingiustisia qua? Sì, parché no l'è mia stà sol che, se te vardi ben, el tempo suo del tempo dela guera. Parché dopo, alora, tel tempo del governo Getúlio Vargas, che l'è stà el tempo dela seconda guera mondial, là, anca qua noantri te le scole e tuto la medesima roba, e i era anca noantri discriminai se te parlei el talian anca isteso, no? Ah, xe ndà avanti la storia. L'è ndata avanti, la ghemo tirà avanti tanti ani, adeso che i taca a voler reconoser, ma tanti anca bei che morti, no? E dopo te le scole ancora i varda de incentivar parlar el dialeto, ma i xe pi boni parlar el dialeto. Insegnarghe te le scole. I parla un dialeto co mastega su, co n'antra porcaria, vedi, fin tipo spagnolo. Se gnanca el profesore sa gnanca parlar el dialeto. Sì, comunque adeso i riesce a fare un bon scoe. Ma in scola mia, quei profesori sa gnanca lori parlar. Speremo che i posa farghe, cusì che i posa darghe la forsa, el corajo de poderla mantegnere, parché no podemo mia butar via la nostra storia, no podemo mia butar via la nostra cultura e no podemo mia butare via la nostra lengua mare. Vi saludemo tuti. Stemo in salute, un grande abraso, arrivederci. Arrivederci, ciao, gente, ciao. Ciao a Roberto e Rineo Muraro, de Nova Trento, vero? E alora dirghe a lori de ringrasiar par parlarme queste parole, vien dentro Marinho qua, e quanto importante noantri sentir a lori che i ga parlà sora che le scole le ga dificultà de parlar el talian e de insegnar. Par dirla giusta, sbasa un poco, Josi. Par dirla giusta, a l'è cusita. Com'è che noantri ndemo saver chi che xe i maestri? Com'è che ndemo a saver chi che sa de pi? Alora xe, par valtri ver idea, fameja Muraro, Franco Saccardo, noantri sto ano gavemo el 28º, 28 ani che se catemo tuti i ani, con autorità, con scritori, compositori, pesquisadori, storiadori, radialisti, colunisti, maestri, Valmor Marasca, Marinho Brutin, tuti i ani noantri se catemo. Parché? Parché la idea, par esempio, con dotor Paolo Massolini, co Anedi e con tanti altri che, e ben, co Darcy Luzzatto che l'è belche morto, col frate Rovilio Costa, mi me penso del frate tanto, che Giulio Posenato, ben, Onorio Tonial, ma quante persone che me vien in mente, tanti che gavemo persi, vero? Par discutir, par rivar al punto che semo rivai ancoi. Cosa elo sto punto? De ver questo mestier qua in man. Questo disionario. Qua te cati tute e parole del disionario, de l'Aurelio. Tute parole che te vol saver cosa che vol dir, e xe qua dentro. Questo libro qua, alora, l'è fato par gente studiada. Par esempio, el maestro de Pinhalzinho, Wilson Canzi, Canzi, sì. El maestro Juvenal Dal Castel, la Loremi, ela xe de la Unicentro, xe na università. Dotor Paolo, quel che ga dito cusita, parché che le università nostre qua, qua del Rio Grande, Rio Grande do Sul, le ga mia abrasà? Alora, valtri gavì rason che l'è el Veneto, sì? Franco Saccardo lo sa, che l'è de pi el Veneto, bea fadiga. Ma el talian vol dir la mistura o la mescolansa, ga giontà tuti i dialeti che Franco el me ga fato capir che no xe dialeti, xe lengue. E xe lengue vegneste da Italia, cada un de la so region, che questo qua ga fato el talian. Parché se ndemo a discutir, cada un vol ver la so rason. Alora partimo del talian e punto e basta, parché quando el frate e Giulio Posenato e Darcy Luzzatto i è ndati a domandarghe a le vecete: "Parleo veneto?" "No, no, mi parlo talian." "E vu, nona, capìo veneto?" "No, no, mi capiso talian." E alora el talian xe sempre stato co noantri, ca parola lì xe determinà. Alora, quele parole che noantri no savemo mia cosa che vol dir, o no savemo parlarle, le metemo rento el portoghese, capìo? Alora ancò l'è pasi larghi, mi credo che ghemo rincurà na storia quasi persa, e adeso podemo dir che el nostro talian el se perde pi. Parché quando se registra no se perde. E mi quando tante persone, Marostica, i parla con mi, i dixe: "L'è el dialeto", no l'è el dialeto. No l'è pi dialeto. L'è el talian. El talian bisogna che meteghe te a testa che incoi l'è na lengua. Na lengua. Na lengua. E a xe stata reconosesta pal Ministerio dea Cultura e pa l'IPHAN. Xe stato in 2014, mi go ricevesto mi el certificato, vero? In nome de Onorio Tonial, che gera insieme na comitiva tanto granda, e alora ste persone che gera ministra, A ministra? Le due ministre, sì, sì, capìo? Sì. La Célia Corsino, de l'IPHAN e del Ministerio da Cultura, me ga entregà el certificado che semo ndai. Alora, a seconda lengua del Brasil, la prima xe stata la lengua dei segnai, das Libras, sì, Libras. A Marta Suplicy e a Célia Corsino, queste due qua, ga entregà par noantri. Alora, e dopo gh'è stà anca na lengua de indi, indigena, sì, reconosesta anca. Alora semo forti, semo grandi. Alora go catà interesante che Munaro ga domandà, e l'è stà medo cosita. Alora xe importante noantri spiegar a le persone che no le sa ancora a quanto importante xe questa gente drio portar avanti. Alora gavemo na mucia de nuclei, quasi de pi de 500 aluni, xe drio imparar mejo par aver el diploma, e dopo tanti de questi aluni i se torna profesori, maestri che pol insegnar el talian. Eco, noantri, Marostica, mi e ti, eco. Savemo, sì, savemo, sì, ma no savemo el sufisiente. Semo drio ndar a scola. Eco. Semo drio ndar a scola. Alora ghe n'è tanta gente drio imparar n'antra volta, questo xe importante. Alora, gavemo caro che valtri da fameja Muraro savei, valtri lì de Nova Trento savei, quanto che semo drio evoluir, drio tirarse avanti par insegnar e imparar el nostro talian, pur de no asarlo morir. Alora podì stasera dormir pi tranquili, che, eco, el talian no morirà. Che ghe n'è tanta gente interesada de no asar morir el nostro talian. Vero, Valmor? Con certeza, giusto. Giusto. Va ben? More i taliani, ma no el talian. Ah, no, è vero, more i taliani, ma no el talian. Eco, va ben, gente, cosita, vero? Che spetacolo, che bel. Sta qua, Valmor, dopo te vien in par finir. Vui mensonar qua Adilnet, eh? La Mig Plus, che fa rason par tute le bestie, H2O Poços Artesianos, che xe de Garibaldi, un struconaso a lori, fameja Fitarelli, Salumeria Tebaldi, che gavemo visto che i salami isola. Sì. Scapa. La Miriam Alimentos, eco, Viveiro Somacal de Farroupilha, la Cooperlate che giuta tanto el talian, la Aquafest, produtos de higiene e limpeza, la Vodka Rajska che fa le mejo caipirinhe. Abastecedora Casquense, posto do Décio, aberto 24 ore, Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi. Sì. Solar Power, energia solar, Viveiro Somacal de Farroupilha, anca lori, de Máquinas e Alor, juntos para sermos mais fortes, che ga tuti i produti che va pa l'agricoltura, eco, picai su pa i tratori, te cati inte la Algor, 3242 1333, va ben? E Viveiro Somacal de Farroupilha, va, ciamai tuti, guidea, eh? Guidea, sì, tuti, i nostri patrocinadori. Finìo, vero? Che Deo, Deo, che... Ah, Bruno Bertagnoli, semo par, l'è el nostro gourmet, sì, che ndea a parlar ancoi con un altro magnareto che gera la bruscheta, guidea che ndea a far, no? Oh, Bruno, domenega che vien, alora metemo su la to bruscheta, vero? Sì. Valmor, grasie che te si vegnesto, un struconaso. Grasie a ti del convite, semo qua sempre insieme. Un piaser sempre catarse. Par un motivo maravilhoso. E deso avanti che de mantegner el nostro talian. Che a proposta xe ciapà stasera. Ah, otimo, sì, ciò. Sì, scolta ben. E la torta te la fai ti? Ara qua. Alora, a Raica Sandi no mandou nada, vero? Gnente. E la Marlene la ga mandà un ritrato, però la ga dito che te a cità dela no ghe xe i produti. Então, scolti ben. Noantri ndemo saver se gh'è i produti là. Ghe domandemo a Produti Miriam, ghe domandemo a quei da vodka Rajska. Sì, oh, Marlene, è quasi impossível não ter vodka Rajska. Sì. Eco, os outros produtos não digo nada, mas a vodka Rajska é quase impossível. Mas nós vamos pesquisar, tá bem? E se ghe n'è che te ghe mia a casa un litro de vodka Rajska, sì, sì, o se no un produto Aquafest che sia na dona par limpar, toca domandarghe che i mande là del vostro paese, no è posibile. Se volea ndar catarla, ma sensa vodka Rajska, ah, no. Ah, no, se no gh'è vodka Rajska là, no vegnemo mia su. Ah, ma con certeza. No, e la Marlene mi la cognoso, se catemo duva. Ah, sì. La ghe piase la, ma la beve anca la grasca. Mostra a foto dela aí, Josiel. Fame un favor, mostra a foto da Marlene con mi. Ah, vara lì drio asistir el computador. Grasie, Marlene. Eco, un struconaso. Valmor, va là e fenisi co la saideira. Eco. A tuti quanti un struconaso! Ciao, salute, ciao, steme ben! qua in filanda, speto che vegna sera, che el mio Moreto vegna, che el mio Moreto vegna a compagnarme a ca. A compagnarme a casa, a compagnarme al leto, faremo un bel soneto, faremo un bel soneto in sima a la riva del mar. In sima a la riva del mare, ghe xe una fontanela co l'acua fresca e bela, co l'acua fresca e bela, per rinfrescarse el cor. E ti co la barcheta e mi col timoneto, ndaremo pian pian bel bel. Ndaremo pian pian bel belo, in sima a la riva del mar. Grasie a tuti, steme con Dio e fin a la prosima!